1,000 words ain't enough to define the body of, yeah. Caught her look and she wants it back. She's firing up that body up, yeah, babe. You think that I want you, but nah, babe. You're one in a million, but it's not for me. I'm not into girls with a plastic trace. Don't take it too personally, yeah. My fault, my bad. The words out, but you weren't ready for it. Show off, appearance of I got this, but I got. Let's go. สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์พิเศษนะครับวันนี้เราจะไลฟ์สด Jerome Powell Speech ในงาน Digital Finance นะครับอย่าเข้าใจผิดนึกว่าเป็น งาน Workout ออกกำลังกายนะเมื่อกี้กำลังโยกกันเมามันนะครับเลือกเพลงมีใครโยกเหมือนผมบ้างครับหรือว่าผมโยกอยู่คนเดียวนะ เดี๋ยวขึ้นหัวข้อก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวพี่หนุ่ยมาแล้วนะฮะค่อยๆทยอยตามมานะครับโอเคพี่หนุ่ยเข้าได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวผมให้พี่หนุ่ยเข้านะครับสวัสดีครับพี่หนุ่ยได้ไหมเอ่ยครับไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจว่าของผม เนาะ เลยไหมมันดูไม่ค่อยชัดนะเน็ตมันดูเบลอๆอาจจะงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวบูตเครื่องใหม่ก็ได้ครับเดี๋ยวไปแป๊บนึงนะครับได้ครับให้ออกไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะโอเคเดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้มัวแต่เต้นกันนะเดี๋ยวขึ้นคอมเมนต์ละเดี๋ยวคอมเมนต์ก่อนหน้านี้มันจะไม่ขึ้นนะก็โยกกันเมามันนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเหมือนเต้นแอโรบิกอยู่นะเมื่อกี้จงใจเลือกเพลงให้มันดูคึกครื้นหน่อยนะในยาม 18 นาฬิกานะครับ30 นาทีตอนนี้ผมก็เฝ้าอยู่หน้างานนะครับโอเคเดี๋ยวผมแชร์ไว้ก่อนนะแต่คุณเจโรมยังไม่ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคอันนี้เห็นไหมฮะ We have been using blockchains for several years now. As early as 2017, we were the very first central bank worldwide to implement นะตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงของคุณคนนี้ไว้นะครับก็ตอนนี้ยังถึงคิวคุณเจโรมนะฮะผมก็นั่งเฝ้าอยู่นะครับคือถ้าจะไลฟ์กันตั้งแต่ตอน 5 โมงวันนี้ก็จะเยอะเกินไปนะฮะก็วันนี้เป็นงาน Digital
ฟรานซ์นะครับ Digital Finance ที่ฝรั่งเศสนะครับที่ปารีสแล้วก็คุณเจอโรมมีคิวจะพูดประมาณสัก 18:30 นะซึ่งอีกประมาณสัก15นาทีเนาะถ้าไม่มีดีเลย์นะ เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นมันมีดีเลย์อยู่แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรดีคนเข้ามาก็จะพูดแล้วมันเลยเวลาไปนะแล้วก็ทำให้มันschedule มันดีเลย์ไปถ้าไม่ดีเลย์ก็คงจะ 18:30 นาทีแต่เราก็เฝ้ากันไปแบบนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเขาขึ้นมาพูดเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะตัดกลับมานะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวพักไว้ก่อนแล้วก็ระหว่างรอพี่สนด้วยนะพี่สนก็กำลังจะพยายามตรงดิ่งเข้ามาอยู่เหมือนกันนะพี่หนุ่ยก็กำลังบูตเครื่องอยู่ส่วนผมนี่ต้องสแตนด์บายนะฮะเดี๋ยวรออยู่กันครับสวัสดีทุกท่านเลยนะชิวๆนะ S ไว้เสียวๆเลย อะไรเนี่ย S หรือ L ดีครับชาวสวนนั่นน่ะสิมันจะ S หรือ L ดีวะ บอกก่อนนะรายการนี้ไม่ใช่รายการแนะนำการลงทุนนะแค่อยากจะมาเฝ้าสปีชร่วมกับเพื่อนๆเหมือนจัดอีเวนต์เล่นๆนะมันดีนะก็เฝ้าสปีชไปด้วยกันส่วนตัวคิดว่างานนี้ก็น่าจะเป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่องของ CBDC stablecoin ต่างๆนะครับตอนนี้ก็มีการพูดถึง CBDC ไปพอสมควรประมาณนั้นนะไม่รู้จะมีการพูดถึงเฟรมเวิร์กที่ทาง White House เนี่ยมีการระบุขึ้นมาหรือเปล่าส่งให้ทางคุณอะไรเดียคุณเฟดคุณเจอโรมเป็นผู้รับผิดชอบนะยังไม่ได้มีการพูดถึงสักเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าทัศนคติของคุณเจอโรมเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีว่างั้นเถอะเป็นยังไงนะครับอาจจะไม่ได้มีผลอะไรกับกราฟเลยแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้รู้ทัศนคติของคุณเจอโรมนะครับหรืออาจจะมีผลกับกราฟก็ได้ถ้าแกพูดซะหนักเกินไปนะงั้นอาจจะมีเฉพาะพี่คริปโตซะด้วยเด้ประมาณนั้นนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะใครเข้ามาแล้วกดไลค์ให้นิดนึงนะฮะกดไลค์ก่อนเดี๋ยวพี่หนุ่ยกับพี่สนจะตามเข้ามานะคุณเจอโรมรักนักลงทุนทุกคนนะมาบ่อยนะฮะพรุ่งนี้ก็มีคุณเจอโรมอีกนะแต่พรุ่งนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากพรุ่งนี้น่าจะเป็นเทปอัดไว้แกไม่ได้พูดสดแต่ว่าพรุ่งนี้ก็มีสปีชของแกด้วยนะฮะก็ช่วงนี้แกออกสื่อบ่อยนะออกสื่อบ่อยออกทีก็เสียวทุกทีเลยนะครับวันนี้บอกก่อนนะไม่ได้มีอะไรในหัวมากมายนะก็แค่มาเฝ้ากราฟร่วมกับเพื่อนๆนะอย่าดูนะก็แปลไปนะอาจจะแปลข้ามๆบ้างนะการแปลแล้วบางทีมันไม่ได้หยุดช่องไฟให้เราแปลประเด็นน่ะพอเราแปล1ประโยคใช่ไหมแล้วอีกประโยคตอนที่เรากำลังแปลอยู่เราก็จะพลาดไปมันยากมากเลยนะที่จะแปลแบบเรียลไทม์แล้วให้มันใจความครบถ้วนมันก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นแปลประโยคเว้นประโยคซึ่งผมก็จะไม่ชอบแบบนั้นนะอาจจะแบบฟังรวบมาหลายๆเป็นพารากราฟแล้วค่อยแปลรวบเดียวนะเป็นแบบอารมณ์ทั้งหมดน่าจะดีกว่านะครับถ้าแปลทีละประโยคมันเสียอรรถรสด้วยนะเพราะเพื่อนๆหลายๆท่านก็ฟังภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วนะถ้าแปลทับไปทับมามันอาจจะดูน่ารำคาญนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตเดี๋ยวเราก็พูดแค่ส่วนที่มันสำคัญแล้วก็รวมกันไปแล้วกันเพื่ออรรถรสของทุกท่านนะครับทักทายแปลแค่เวิร์ดที่สำคัญมากจริงๆก็พอครับใช่จริงๆแล้วผมก็นะเพราะว่าถ้าแปลหมดก็ไม่ดีบางคนก็บอกให้แปลให้หมดนะคือกะจะไม่ฟังเลยใช่ไหมเนี่ยฟังผมอย่างเดียวเลยนะครับมาจากห้องนักซิ่งโอเคห้องพักนักซิ่งโอเคสวัสดีครับ FC พี่มาคือใครครับ โอเคสวัสดีครั้งที่3ครับอาจารย์สวัสดีครับวันนี้เราเจอกัน3รอบแล้วนะสบายเดี๋ยวนะลองดูดิว่าเขาพูดอะไรกันไปเนี่ยยังได้แต่ yes กับ no นะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงคุณเจโรมผมก็ตัดให้ดูอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะอาจจะไม่เดี๋ยวนั่งเฝ้าไปด้วยกันผมเชื่อว่าทุกคนคงฟังออกกันอยู่แล้วล่ะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแปลเฉพาะวอร์ดที่สำคัญคิดว่าอาจจะวิเคราะห์มากกว่าใส่ความเห็นส่วนตัวไปมากกว่านะถ้าแบบได้ยินประโยคนี้แล้วคิดยังไงอะไรยังไงเพื่อนๆน่าจะอยากเห็นอาจจะฟังทัศนะมากกว่าใช่ไหมโอเคพี่บิ๊กดูผ่านช่องทางไหนครับผมตอนนี้อยู่ผ่านช่อง The Big Secret เนาะ The Big Secretใน YouTube Facebook Twitter ทวิตผมก็ส่งไป4ช่องทางเลยแล้วก็เชื่อมต่อกับช่องของพี่สนกับพี่หนุ่ยด้วยนะตอนนี้ก็หลายๆช่องรวมๆกันเนาะประมาณนั้นนะครับตอนนี้
ในคอมเมนต์ก็จะเยอะหน่อยนะ มันกำลังเมาส์มอยกันอยู่เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าตอนดูกราฟเนี่ยอาจจะเอาคอมเมนต์ออกไปจะได้เห็นกราฟชัดๆเนาะแต่ว่าข้อเสียของไอ้โปรแกรมเนี่ยเวลาเราเอาคอมเมนต์ออกไปใช่ไหมไอ้คอมเมนต์ที่เคยพิมพ์ไว้มันจะโดนล้างหมดเลยนะถ้าพอเราเอากลับมาเนี่ยมันก็จะเคลียร์เกลี้ยงๆใหม่ซึ่งไม่ดีเลยนะอุตส่าห์พิมพ์ไปตั้งเยอะเนาะกำลังพิมพ์กันอย่างเบามันพอเราออกไปทีเดียวเอากลับมาใหม่มันก็เป็นสกรีนเปล่าๆแล้วมันไม่เหมือนในโปรแกรมที่ผมไลฟ์ตอนเช้ามันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่โปรแกรมที่ผมไลฟ์ตอนเช้า Big Morning Talk อันนั้นมันก็กินทรัพยากรมากเหลือเกินนะผมกำลังจะพยายามฝึกใช้อันนี้อยู่เพื่อจะไปไลฟ์นอกสถานที่ได้นะสัปดาห์หน้าเนี่ยสัปดาห์นี้วีคเอนด์นี้ผมกะจะไลฟ์สัญจรนะจะเริ่มที่ภาคเหนือก่อน เจอเริ่มเอามาพูดทีไรน้ำตาจะไหลฟังไม่รู้เรื่อง คุณเคนายก็ว่าไปนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยตอนนี้ยังไม่ถึงคิวคุณเจโรมนะเราก็คุยเล่นกันไปก่อนสักนิดหนึ่งนะตอนนี้ก็กราฟยังรอดูแหละรอดูเจโรมว่าจะมีอะไรขึ้นมาบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวผมกำลังจะไปส่อง BTC อยู่ล่าสุดนะเมื่อกี้โทษทีวุ่นวายอยู่กับการนั่งเซตปกนะตอนนี้ก็ขึ้นมาเทส2ณเวลาคาตอนนี้ก็20207เนาะ2207ดอลลาร์นะครับแล้วก็ไปฝนฐานอยู่ตรงนั้นนะจะทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่าบางหลายๆครั้งนะ BTC มันชอบอย่างนี้นะวิ่งขึ้นมาตรงขอบเนี่ยบนเนี่ยประมาณ 20,000 หลักร้อยเนี่ยซัมติงเนี่ย 2,200 20,000 อะไรเนี่ย 2,300 500อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ทุบลงนะ มันทำอย่างเงี้ยหลายทีแล้วนี่ไม่ได้ผมคิดไปเองนะ ทำอย่างเงี้ยหลายทีแล้วนะฮะก็เดี๋ยวลองดูว่าจะยังไงจะทุบลงอีกเปล่าหรือว่าจะขึ้นนะฮะจะขึ้นเนี่ยผมก็ยังหาเหตุผลอยู่นะว่าจะเอาอะไรขึ้นนะวันนี้คุณเจรมต้องพูดดีมากเลยถ้าจะขึ้นเอาละเสร็จแล้วนะใครพูดเดี๋ยวนะครับผมขอตัดกลับไปฟังซิเขาคุยอะไรกันอยู่นะVous aujourd'hui, mais je suis à Bruxelles. So firstly, good afternoon, everyone. Thank you, Francois, for both the invitation and particularly for your ผมดูแล้วเนี่ยคุณเจโรมน่าจะเลทแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้เหลืออีก8นาทีเนี่ยคุณเจโรมยังไม่ได้พูดเลยนะ And I think you're linking to the architecture at the end of your speech was very, very correct and well said. The one thing that I really want to emphasize, which you already have, is that regulation and innovation are not in conflict. Because regulation and innovation should work hand in glove. And if we take the broad example of the single market, by legislating and regulating at a European level, we enable a new business to start up in a member state, but easily expand to another, or indeed a financial institution authorized in one country to finance a company based in another. So rules and regulations underpin a single market that offers both opportunity and security to customers and businesses. In contrast, the area of tokenization has often been described, and you will know this, as a Wild West, a lawless place full of risks and dangers. Risk and danger นะครับ those lawless days are coming to a ผม close. ฟัง By bringing in rules, we ห want ลาย to ๆท่าน guard ก่อนหน้า against นี้ those จริงๆ แล้ว risks เนี่ย and ก็พูด dangers ถึงแต่ while เรื่อง allowing ของ us ค to วามเสี่ยง harness นะ the possible ของคริปโต benefits. ของโท So เค็น today I ของ want to address stable what coin tokenization might mean for the financial system, how we are responding to those changes with regulation, and เรา how จะ the ปรับ public sector, regulation ยั and งไง in เพื่อให้ particular ทัน central เรื่องนี้ banks, นะครั might บ complement what we are seeing in the private sector. So firstly, the challenges and opportunities. Tokenization started as a challenge to the existing financial system. It emerged from a desire to disrupt. ระบบไอ้ It was about bypassing the tokenization เนี่ยมันจะ traditional มา financial disrupt การเงิน system, ปัจจุบัน seen by นะ some as stacked against the man on the street. And I think it's no coincidence that the Bitcoin network started operating in 2009 against the backdrop, if you like, of the financial crisis and the distrust of financial institutions that resulted from that crisis. It's also perhaps no surprise that crypto markets have exploded since. Crypto markets, as you know, are extremely volatile. But overall, they have expanded to a global market capitalization of around 1 trillion euro. And behind all of this is blockchain technology. This technology does have potential.
It cuts out ก็ the ยอมรับ middleman, นะว่าบล็อกเชนเนี่ยมี removing the need for potential อยู่ centralized processes and intermediaries. It can make transactions more efficient and transparent by recording key information in an วันนี้ป้า unchangeable อากาศน่า format, จะไม่มา making it นะวันนี้มี accessible 4 ค to น all market แต่ว่าน่าจะมีพรุ่งนี้ป่ะ มัน and this มัน could มี make หลายวัน payments นะ cheaper, faster, and safer. This technology could also unlock the billions of euros and dollars currently used to cover credit or settlement risk in the financial system. But these potential benefits cannot emerge in a Wild West scenario. Without regulation, crypto poses big risks for the system, for our ถ้าไม่มี regulation financial นะครับ system. คริปโตมันก็ Crypto จะแบบ markets are growing in big risk size นะครับ and คือความเสี่ยง popularity, แบบ so สุด we ๆ เลย need to think about their systemic ก็ฟัง risk. แล้วเนี่ยก็ภาพ In ก็คือจะต้อง February this year, regulate แหละ the Financial ต้อง Stability ต้องจัด Board การ warned that crypto markets have the potential to grow into a threat to global financial stability. And we need to take those warnings very seriously. And even if crypto markets do ทำไม not ผมรู้ yet สึกว่า present systemic BTC risks, เนี่ยมันขึ้น they ไปที่ขอ already บบน present ใช่ไหม many other risks. Earlier ไม่ this รู้ year, ว่ะเพื่อน a ๆว่าไง number of larger มัน crypto อยู่ที่ขอบ projects บนมันเพื่อ collapsed, จะลากลงหรือว่า including มันเพื่อจะทะลุ supposedly ขึ้นไป stable coins, laying bare the lack of supervision. We know that consumers risk buying into unsuitable products because they're often lured in by a false promise of value going up and up and up. คุณธัญรัตน์บอกลาก Investors มะม่วง risk นะ losing money because of crypto's volatility, and we know many have. They can also lose through deception and/or fraud. The Financial Times recently reported about the boom of crypto เทเลย fraud นะเหมือนทุกคนจะ alongside the boom of crypto markets อยาก during ให้ the เทมาก pandemic. กว่าไม่อ And ยาก they ให้ขึ้น reported that one of the best ways for victims to recover at least some of their losses is perhaps ironically through ถ้า their ผมรู้ bank. ผมคงรวยไปแล้วครับ Banks are regulated financial ก็ institutions จริงก็จ and ริง so are ผมก็ subject ไม่ to รู้ไงแต่อยาก prudential ถาม rules ความเห็น as ไง well as rules to protect their customers. จะรู้สิครับคน Crypto ละความหวัง poses risks relating to money laundering น่าสน and ใจ sanction circumvention. This year, the US Treasury's Office of Foreign Assets Control has sanctioned 2 currency mixers. because พี่หนุ่ย certain มาแล้ว state สวัสดีครับ sponsored พี่หนุ่ย hacking groups สวัส which ดีครับ help their ไม่รู้ government รอดห evade รือเปล่า sanctions เพื่อนแถว have บ้าน been ดี using ขึ้น these mixers ดี to ขึ้น launder money stolen in cyber attacks. ก็คุณ And เจโรม all of ยังไม่ that มานะ means คุณ that เจโร there ม is ดู a แล้วเลท clear นะฮะ and urgent need to regulate and น่าจะ supervise crypto ไม่ได้ตามเว markets. ลาคือ So the 16 Commission นา is ฬิกา doing a lot 30 นา of ที work to เหมือนจะดีเลย์ regulate ว่ะ crypto markets and allow them to develop on a sound เพราะแต่ละ basis. คนดีเลย์กันนะ One of the พูด first เกินเวลา steps กั we น took was to create a pilot regime, which Francoise you've referred to. And this is for securities trading and settlement on distributed ledger technology or DLT. So I'm very happy this pilot has entered into force and can be used from March of next year. This is all about allowing innovation and experimentation, but within a safe environment where the citizen is protected. The distributed ledger technology, DLT pilot, aims to develop secondary markets for tokenized financial instruments, where market participants can experiment with trading, clearing, and settling securities using DLT. This pilot aims to identify ways to improve efficiency. It could make it possible to merge trade and post-trade processes currently being provided by different market infrastructures. Financial firms will be able to apply to their national supervisor to get permission to run on DLT market infrastructures and to get ก็ temporary มี exemptions DLT from market specific นะครับ EU เขากำลัง trading จะ and ทำ DLT market post-trading เกิดขึ้น rules. If granted, they could then trade and settle a broad range of securities on DLT, subject to certain limits. And I would encourage all companies and supervisors to make use of the opportunities in this pilot to learn and to experiment. As you've already said, to learn by doing. It's an Learn by example doing, of this idea that good regulation enables innovation. And it's a demonstration of how the European Union is supporting efficiency on financial markets, something we want to encourage as we develop the Capital Markets Union. The second major step we've taken is the proposal for regulation on markets and crypto assets, or MiCA. The Parliament and Council reached a political agreement on this regulation in June, again at the end of the French presidency of the Council of the European Union. So a big appreciation to my French colleagues for this substantial volume of work. The whole thinking behind MiCA is to support a crypto asset market and allow innovation, but to do so on a sound basis
and addressing the risks I've already mentioned. So we want to root out the bad actors. We want to provide the consumer and investor protection จะ that just คุ้มครอง doesn't ผู้ exist in this area นักลง yet, ทุนราย and to set ต rules ่าง for ๆนะครับ crypto แล้วก็ asset service providers. remove หรือกำจัด bad MiCA actor will นะครับ bring crypto markets into the regulated space. And under MiCA, the crypto asset service providers will be subject to both prudential requirements and rules of conduct. It will also require actors in the crypto asset market to disclose information on the ตอนนี้ environmental and BTC ก็ยังไม่ climate ขยับอะไร footprint มาก of มายนะครับ crypto assets. เพราะที่พูดอ Crypto ยู่ก็ markets ยัง will be supervised by regulators that will be able to intervene if there is any evidence of market abuse or activities that may lead to financial instability. So this regulation would mitigate against the kind of turbulence we saw earlier this year for so-called stable coins. stable coin แล้วนะ It sets out การ strict regulate ครั้ง requirements นี้ on จะมี establishment, ส่งผลกระทบต่อ authorization, stable and coin โด reserve ยตรง management of any tokens which refer to an official currency or a basket of assets. That includes EU direct supervision for these so-called e-money tokens and asset reference tokens that are systemically important. Central banks and the ECB, as well as the EBA and ESMA, will have important roles to play in this new regime. We've also extended the transfer of funds regulation to the virtual and crypto space. Just before the summer, the co-legislators reached agreement on this regulation, setting new rules for transparency of crypto transfers. And this will bring much needed transparency to these transfers, helping to address a new vulnerability in our fight against money laundering. These rules will enter into force at the same time as the MiCA regulation. While addressing risks in the crypto asset market, MiCA and the transfer of funds regulation will give legal certainty to market participants and promote innovation in the single market within a framework of clear rules. Service providers will need to be authorized in the European Union. But once they have that authorization in one member state, they will benefit from our financial passporting system to offer their services throughout the EU. โอเค And นะ indeed, the EU is among the ก็ first ต้อ in ง the ขอ world อ to นุญาตก่อน design นะ such ใน a EU แล้วก็ comprehensive หลังจากที่ regulatory ได้ใบอนุญาต regime เนี่ย for จะได้ crypto benefit assets. ต่างๆนานา And I มาก do มาย believe this regulation ใน will ประเท allow ศ EU crypto ทั้งหมด markets เล to ยนะ develop on a sound basis. We hope that European firms will take advantage of both these pieces of work, the DLT pilot and the MiCA regulation. ก็ DLT pilot While เนี่ it ย is ก็จะเหมือนค noteworthy ล้ายๆกับ and good Sandbox that มาท Europe ด is ล a องให้ใช้งานกัน trailblazer ก่อน on crypto แล้วก็ regulation, หวังว่าบ it's ริษัท also ต่างๆใน important ยุโรป to จะได้ผล recall ประ that โยชน์จาก crypto DLT markets are pilot ครั้ง global นี้นะครับ markets. And that means we need international coordination. And that goes too for decentralized finance. Decentralized finance นะ finance ครับ is all about providing financial services without a central intermediary like a bank or an exchange. ไม่มี And all of central this challenges both international standards and EU rules that tend to be based around entities. In fact, it challenges some of the fundamental aspects of the financial system as it currently exists. And here in the Commission, we're monitoring the developments and risks in this fast-moving area very closely. Central banks, and indeed we've heard already, have not been idle throughout these many changes. One of the main roles of central banks is, of course, to issue physical cash and oversee the monetary system. So central banks are carefully watching and analysing the consequences of money and transactions moving online. And central banks are centre stage when it comes to central bank digital currencies. And the Atlantic Council reports that over 100 countries are exploring a central bank digital currency. ก็คือ Just 10 have CBDC fully นั่นเอง launched นะครับประมา a ณ100 กว่า digital ประเทศที่ currency, กำลังจะเริ่ม including เนาะ Nigeria, one of Africa's Nigeria นี่ประเทศ fintech แรก powerhouses. And indeed, I know that Banque de France is very active in this area. We've worked on cross-border projects, or rather you have worked on cross-border projects with Switzerland and Singapore. And you're also involved in the Digital Euro project. So let me just say a little about the digital euro. We in the Commission are working น้ำตาจะไหล closely with ฟัง the ไม่ออก European Central Bank on this project. ใจเย็นๆนะฮะ In a บางคน digital ก็แปล world, เยอะไปก็บอกว่า the เสียอร digital รถ euro นะ would provide a public money alternative to private means of payment and as a complement to cash. It would offer additional payment options to people and businesses across Europe. New ตอน options นี้ for ตารางดีเลย์ online แล้วนะฮะ payments, ตามตาราง offline นี่คือ payments, 18:30 นาที peer-to-peer payments, and many ต้อง more. พูดแล้วนะคุณเจ And โร it มนะ would be a complement, not a substitute for private initiatives. The digital euro could be significant for people and businesses,
and we need to thoroughly consider the possible consequences and, of course, to consult as widely as possible. And this all led the Commission to สิ่ง conduct a ที่คุณเจโรม targeted จะพูด public วันนี้น่าสนใจเป็น consultation อย่าง in ยิ่ง addition to นะ the เพราะวันนี้เนี่ย consultation work เขาจะ already ต้องแสดงทัศน undertaken คติ by ต่าง the ๆ เกี่ยวกับพวก ECB, CBDC and we undertook our work stablecoin in แล้วก็แผนการ 2020. ต่างๆ เพราะฉะนั้ We นเนี่ย got a lot of สิ่งที่คุณเจโรมจะพูด responses วันนี้ to that call น่า from จะ citizens สอ and ดคล้องกับ businesses. เฟรมเวิร์กที่ There มา are จาก many ทาง White House important เพิ่งออก questions มา to consider, เมื่อไม่กี่ and วัน this ก่อ will นห all น้านี้ be นะครับ แล้วก็ informing our น่าจะ progress เป็น on this project. I think regulation it's ให fair ม่ to say that ข the องทางอ digital เมริ euro กาเลย project was นะ met with เป็ a น lot สิ่ง of ที่น่าจับ interest ตา and มอง support. ใน Although some cryptocurrency เลย financial นะครับ institutions were asking about the potential impact of a digital euro on their business model. So some examples that were raised, several respondents pointed to the risk of disintermediation of banks and financial stability risks. There are big risks that we need to guard against. ผม And we ก็ should ฟังไม่อ also อก look at the role of โอ private เคได้ market ครับ participants in the distribution of the digital euro. Some who responded felt that the digital euro should focus on complementing what's already on offer by the private sector, while others saw the potential for new innovative features, like machine-to-machine payments or อ่า programmable คือบาง payment คนก็มองว่าไอ้ functionalities. ดิจิ t a ลยูโรเนี่ย All อันใหม่เนี่ย respondents ควรจะต้องมา concurred โฟ that กัส เกี่ยวกับ people ตัว to people retail เกี่ยว and กับบริษัท offline payments แต่บาง would คน add ก็ the มองว่า most น่า value จะไป for โฟกัส users, เกี่ยวกับ mirroring machine to cash machine ก็คือ payments. เครื่องคุยกับเครื่อง ให้มันมี Privacy smart was a big contract ไปเลย แล้ว concern ก็ for citizens who เหมือน responded to อีกหน่อย our เรากู้ก็ไม่ต้อง consultation. So we ไม่ต้อง would ผ่าน need ค to นน่ะ provide แล้วเค privacy รื่อง while ATM ก็ balancing ไป that with อ the นุ need ม to งอนุ address มัติ the อะไร risk ตาม of นั้นเลย money นะ laundering. And we should also determine whether the digital euro should be granted legal tender status, like Euro Cash, กำลังคิด or อยู่ว่า not. ดิจิ t a ลยูโร So จะ in เป็ the น legal Commission, we tender ไป plan เล to ยไหม propose legislation for possible digital euro in 2023, and this will lay down the principles for the digital euro. And the European Parliament and Council will then have the opportunity to debate and amend our proposal. And this legislation would be necessary, rather a ไอ้ necessary กฎ step หมายฉบับเนี้ before the เป็นอะไรที่ potential สำคัญ issuance มาก of a นะครับ digital euro by the ECB. And I know Christine will speak about the ECB's perspective on the digital euro project later เดี๋ today. ยวคริสติน Earlier ไล I กาดก็ mentioned จะมา that พูด over เกี่ยวกับ 100 countries ควา are มคิด looking เห็นเกี่ยวกับ into CBDCs. CBDC ของยุโรปอีก That ทีห makes นึ่งนะ international cooperation absolutely essential in this area, as well as in crypto and decentralized finance. And I welcome that the G7 has laid down a set of principles for central bank digital currencies, which we will be sure to follow. So in closing, the evolutions we're seeing in the financial system are fast moving and represent a whole new ecosystem. And so our Cryptocurrency regulatory มันเร็วมากจ measures, ริงๆนะ we're acting in a way and thinking in the same way. We need to build a new regulatory ecosystem. The MiCA regulation เรา and จะ the ต้อง DLT สร้าง pilot will put ecosystem crypto into the regulatory and พร้อมกับ supervisory ไอ้ตัว fold. A บทก digital ฎหมายให้ euro มัน could complement private initiatives in เหมาะ this สม area. นะครับ And meanwhile, we're keeping the growth of decentralized finance under careful review. เราก็จะพยายาม This รัก new ษาความเป็น ecosystem decentralized holds finance เอา both ไว้ให้ opportunities and risks for financial firms, the financial system, and the wider society. ปิด So we ความ need เสี่ย to ง address ต่าง the ๆ ของ risks if we want ส to ถาบัน benefit การ from เงิน the ด้วยนะ opportunities. But I think all of us here today are certain of one thing. The old ways of finance and banking are already being overtaken by new digitalized means and solutions. Rules and regulations are essential and must be tailor-made to meet this fast evolving and exciting area. Thank you. อ่ะก็นั่นแหละตามนั้นนะก็ บอกว่า ก็ ทางดิจิตอลมันค่อนข้างไปเร็วเนาะเราจำเป็นต้องมี regulation ที่มัน Thank เหมาะสม you นะ tailor made นะเขาใช้ว่า tailor made คือต้อง Thank you แทบจะ very much, ตัดสูตร Mayred, ให้มัน as เหมาะ you ส speak มกับ wonderful French. Merci นะ beaucoup. กับ And สิ่ if ง you ที่มัน allow เป็น me นะ two ความ words เสี่ยง of European pride, Europe is seen as complex, and it is indeed in its architecture, but it's very good to see how we can deliver on regulation. And second, Europe is not seen as especially innovative, but it's good to see that at least CBDCs, and we'll come back to it, we are possibly on the front line. Thank you much again, and I now turn to our first roundtable about how should central banks address financial stability challenges related to decentralized finance. I don't need a long introduction. We are all aware ไม่ that ต้องแนะ there นำคนนี้ was มากนะ for years this challenge of accelerated technological disruption. And there is in the more recent past the additional challenge of monetary normalization
And we saw that the change of monetary policy has exposed weaknesses in the crypto asset ecosystem. We are lucky enough to have an outstanding panel to address this difficult question. And may I welcome online 3 of our participants. First, you see probably, I see Christine Lagarde already on screen. Christine Lagarde on the screen นะ Probably Jerome Powell แล้วนะครับ in 1 minute. They are the 2 leading central bankers มาแล้ว across ครับ the Atlantic. Two leading central bank นะฮะ Bonjour. Good morning, Jay, because it's very early Good for morning, you. Jay มาแล้วครับ Welcome ทรง ทำ ผ ไม ม หน้าบูด both จัง of you. นาง ยิ้มไหมฮะ We also have ก็ยัง online คง a third central banker from Asia, วันนี้หล่อนะวันนี้มาห Ravi ล่อเลย Menon, Managing Director of the Monetary Authority of Singapore, and by the way, a very innovative central banker. Ravi, good evening for you in Singapore. And last but not least, but Augustine, I already welcome you, the General Manager of the BIS, who is, so to say, the central banker of central bankers, if you accept this image. One word about the way we will proceed. We have about 1 hour. First, we will try to look briefly at the global view on financial stability and decentralized finance. It will be introduced by Agustin Carstens, and then I will ask Jay, Ravi, and possibly Christine if they want to react on this first part. And then we will have a second part, which will be the longer one, กว่า on ลุง the จะได้พูดนะ responses of central banks รอจนเหงือก on แห้งนะ innovation and or แนะน regulation. ำไหนบอกว่าจะแนะนำสั้นๆ แนะนำไม่ยาว Commissioner Martinez and myself รอ mentioned จนเหงือกแห้งนะ important pillars. And นี่ it มัน will เลทไป be- 10 นาที it แล้ว will นะฮะ start with Christine and then ตาม Jay ตามสไตล์ฝรั่งเศส presenting the European and then the American view on the issue. Augustine, if you agree, let us give in 5 minutes the global view on financial stability and เขาบอก5 นาที decentralized ว่าตก finance. ใจ And we all know how ไม่ให้น้อยจัง accurate you can be on such a sensitive issue. Thank you very much. Thank you for having me here. It's a real pleasure to be in this grand event prepared by the Banque de France and in this magnificent fora. This is a very timely discussion. Of course, we have been facing some circumstances recently that has put financial stability issues at the top of our mind. And in addition, we have seen very important developments in the field of DeFi. And as you said, เราได้เห็นถึงอะไรบางอย่างที่กำลังจะมา disrupt ตัวระบบ finance แบบเดิม แต่ในขณะเดียวกันก็ได้เห็นศักยภาพของสิ่งที่เรียกว่า DeFi Financial stability issues, of course, are very important, and we have to assess เสถียรภาพทางการเงินเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญ financial stability. Financial Let me start very stability นะครับ briefly without going on too long. We started with crypto assets, cryptocurrencies, Bitcoin, generally speaking. เราเริ่มด้วย Problem Bitcoin there, เลยแล้วกัน major cryptocurrency volatility, instability, lack of stable pricing. Next iteration was stable coins, which try to address the issue of instability of cryptocurrencies. And then based on using crypto stable coins, the idea has been to use different decentralized protocols and consensus mechanisms plus cryptography to further the application of digital assets to financial transactions. Therefore, DeFi has been created. I have to say it has been a quite unruly developments. It has developed in a very, I would say, laissez-faire way. And and one of the big problems that DeFi has, as we know it today, is that it's basically the applications of some cryptocurrencies with some other financial transactions that are self-referential. They really are not tied to real life transactions or need. I mean, they facilitate borrowing, lending, and trading, but it's mostly only cryptocurrencies. And it is DeFi ก็ให้ based บริการ on, 3 อย่างนะ so
DeFi depends and exposes intermediaries to the traditional risks that traditional financial intermediation establishes, which is liquidity risk, counterparty risk, leverage, and so on and so มี forth. ความเสี่ยงเรื่อง But they don't have the liquidity risk infrastructure to deal with that. Basically, the way they have dealt with is by collateralized arrangements. And that's why stable coins is the grease on the wheels in DeFi. But oftentimes, the collateralization is not effective. The governance การ of many collateralize of นะไม่ these ค่อย DeFi effective เท่าไหร่ transactions นะครับ are not well established. And they depend to a ใน large มุมของเขา extent นะ on เขาหมายถึง exchange DeFi houses นะ that do too many things at the same time without appropriate segregation of activities, accountability, and appropriate governance. This leads me to, I would say, the punchline of this initial intervention, and that is that DeFi has today many structural problems that in a way DeFi มี what we structure have problem seen อยู่หลายจุดเลย today นะครับ was not hard to predict. I mean, it was, and we at the BIS in different documents established there are intrinsic weaknesses into the system that haven't been มี taken จุดอ่อนอยู่หลายจุด sufficiently, นะในระบบ and therefore it's not surprising that we have seen some stability issues in that sector. This has been compounded by the movement of interest rates, but I won't say that the movements in interest rates has been an additional element, not a key element of the problems we're seeing in DeFi today. Now, that doesn't mean that the technology that is behind DeFi is not useful, that the ideas are not challenging, and challenging more in an intellectual way, that we need to think about it and that we should find ways to make good use of them. But what I see is that the development of DeFi is going in one direction, and what we all would like to see from a financial stability is going in another. Therefore, we need to close that gap. We need to work more together with the industry. We probably, I would say, to some extent, we should go slower because we're in a hurry. เราเร็วไปหน่อยนะเขามุมในมุมของเขาคือคริปโตพัฒนาเร็วไปหน่อย is that this leads to accidents, and this is exactly มันอาจ what จะ we're เกิด seeing. อุบัติเหตุได้นะมันเหมือนมันมุ่งไปในจุด The เดียว financial stability issues, precise financial stability issues that concern me the most are the มัน contact ทำให้เสถียรภาพ points การเงินเนี่ย between ไม่ค่อยดี the DeFi world that is out there with the traditional systems. A lot of that takes place through the exchange houses, the ramping up and ramping down of the system, and some leverage or some lending transactions where it is not very clear what is the collateral behind it. I think that we need to address them. I need to address them, but so far I think it is contained. I would say that the huge challenge, and I finish with this, the huge challenge that we face is that DeFi and the crypto world is global and is borderless, and therefore it requires huge amounts of coordination to bring this into an adequate regulatory perimeter that promises safety but also allows for innovation. Thank you. Thank you very much. It's a very stimulating introduction, I must say. Can I ask now our panelists to react and perhaps also to come back to this issue of monetary normalization? Your image or your feeling was perhaps that these are more structural forces which are playing and that monetary normalization only played a minor role. I oversimplify in the recent problems of the crypto world. But Jay, if you are ready to start, you are most welcome. And thank you again for being with us in Paris. In Paris, you cherish, I should stress it again. นะฉลองการกินเจหน่อยครับ Yes, and I'm sorry not to be able to join you, as you know, in person there today. So I would just begin by thanking you for inviting me to take part, and อยากจะขอบคุณทุกคนที่เชิญผมมาในวันนี้นะครับ with the take that Augustine articulated. To begin with your last question, I do think that the monetary policy normalization that we're seeing all over the world, all it did was simply reveal what we've long pointed out as significant structural issues in the DeFi ecosystem,
and conflict of interest, and all of those things have been revealed in effect as the tide has gone out. So I don't think that's a particularly important part of the question here. Really, the question is that within the DeFi ecosystem, there are these very significant structural issues around transparency, lack of transparency, and I think Agustin did a nice job talking about them. So the good news, I suppose, is that the interaction between, from a financial stability standpoint, the interaction between the DeFi ecosystem and the traditional banking system and traditional financial system is not that large at this point. So we were able to witness the DeFi winter, but it didn't have significant effects on the banking system and จุ broader ดดีคือ financial ช่วงนี้มัน stability. อยู่ใน And วินเทอร์นะ that's a good DeFi ก็เลย thing. ไม่ได้มี And I think it เอฟเฟกต์อะไรมากกับ demonstrates the weaknesses and Finance the ปัจจุ work บัน that นะ needs ครับ to be done around regulation carefully and thoughtfully, and gives us a little bit of time. ซึ่งตรงเนี้ยมัน That ให้เวลา situation เรา will not persist ยืดเวลาให้เรา indefinitely. ในการ Ultimately, regulate มัน that's a not a little bit stable of time equilibrium, and we need to be very careful about, and I guess we'll get to this a ต้ little องระ later, มัด but ระวังด้ we วย need to นะ be ใน very การ careful regulate about มันเนี่ย how crypto activities are taken within the regulatory perimeter. In any case, wherever they take place, as Agustin pointed out, there's a real need for more appropriate regulation so that ไม่ว่ามันจะ as พัฒนาไปยังไงก็ตามเนี่ยมัน DeFi จะต้องมี expands and starts to touch more and more regulation ที่ retail เหมาะสม customers นะครับ and that sort of thing, so that appropriate regulation is in place. Come back to regulation in our second part. Ravi, can I ask you a brief reflection also on this financial stability issue? ดูแล้วมันไม่เกี่ยวกับราคาบิตคอยน์ Yes. Well, thank you, Francois, and กำลังให้ความสน thanks for ใจ the กับ invitation to CBDC กัน participate มาก in มาก this, and greetings to my colleagues, Augustine, DeFi, Christine, CBDC. Jay. Good to see you. stable coin I generally agree with what Augustine and Jay have said. Let me add a couple of nuances. I would say it will be useful to distinguish the various components of what we call the crypto ecosystem. And I think the kinds of risks each of them pose and the kinds of benefits each of them pose and what they mean for financial stability would be quite different. So if you look at, say, tokenized assets, for instance, there are many banks experimenting with this. Basically, you express the ownership rights over an asset as a digital token, and cash and bonds, real assets, intangibles, carbon credits have all been tokenized. These in and of itself, I think, pose lesser risk, but they're not the predominant part of the ecosystem, unfortunately, although I think that's where the real potential lies. Then you have cryptocurrencies, for which I don't see any redeeming value, because they're meant to be used as a medium of exchange within the distributed ledger. We have all seen how they've taken a life of their own outside and are posing a range of risks, some of which Augustine have spoken about, ranging from consumer protection, volatility in value, money laundering risks, and even financial stability risks. คนนี้เซ็นทรัลแบงก์มาจากสิงคโปร์นะครับ And the speculation in these currencies has led to price changes that are nothing to do with the underlying economic value. And I think with the current monetary policy normalization process and tightening, it is, as Jay said, they're going to expose the excessive exuberance that has been attached to these cryptocurrencies. And I think they're going to be affected badly. In fact, all of us on this panel, I think in our own ways, have been saying this, the risks involved in investing in cryptocurrencies. But who listens to central bankers, right? And I'm afraid it's the time for reckoning has come. I'm a little bit more positive about stable coins if they're done well. Basically, these are digital tokens whose value is pegged คนนี้ to มา another แนว asset. positive นะครับ And พูดถึง stable coin ว่า they can haveน่า a สนใจ good potential as a medium of exchange because they're digital cash, they're programmable, can be put มัน on เป็ the น ledger, digital cash ที่ programmable ได้ provided ถ้าเรา regulate มันดีๆ มันอาจจะ มีประโยชน์ value is fully backed by reserve assets. So the focus of regulation แต่ is เขากำลัง quite พูด different ถึง in ที่ stable มี coins. If we can fully crack backed by that fiat problem, นะครับ
ไม่ใช่เป็น algorithmic stable coin นะฮะ I see more promise for stable coins, and almost by definition, they should, reflect the demand for underlying fiat currencies to which they are pegged, and so the impact of interest rates and all that will be really reflecting the underlying assets. So I think we need to make distinctions across the three, and DeFi is a totally different animal. All these things that we discussed in the crypto world can operate alongside the traditional financial system. In fact, many banks and traditional players are involved in these innovations. DeFi is a totally different thing, and I fully agree with Augustine. There is a lot of stuff that's unknown. I would just say the central problem is that even if you can address the other risks, the big risk is where are you going to apply the regulation to? Because all our regulatory approaches are based on applying regulations to legal entities. In a decentralized world, you can't do that to an algorithm. And pinning that governance and risk management responsibility on the players that can make a difference in the DeFi world is exceedingly difficult. And that's something, if we can overcome, I can see some promise in DeFi. Otherwise, this could be a game stopper. But I want to say that you don't have to go as far as DeFi. Crypto assets and digital assets have a role to play alongside traditional finance. Some of them are working, some of them are not going to work. And I think the current normalization phase in monetary policy is going to expose บอกอย่าไม่ต้องไปถึง DeFi ขนาดนั้นก็ได้นะเอาแค่ crypto asset เนี่ยเอามาใช้ร่วมกับตัวการเงินปัจจุบันเนี่ยมันก็น่าจะมีประโยชน์แล้วนะครับในมุมของfinancial normalization ใช้คำนี้บ่อยนะครับ normalization คือการปรับระบบการเงินทั่วโลกให้มัน normalize คือมันเหมือนกันหมดทั่วโลกนะ By the way, you use the word cryptocurrencies sometime. And usually we central bankers don't like that much the expression cryptocurrencies because these are not currencies, these are crypto assets. But I'm sure อย่าเรียก cryptocurrency ให้เรียก crypto asset นะ Christine, do you want at this stage to intervene and react, or do you prefer to focus on central bank response in the second part? มีความแสลง Please, you are very welcome. Bonjour. Thank you so much. Bonjour, François. And thank you so much for having us. And I think it's very fitting, actually, that we discuss this enigmatic phenomenon that took the world in such a stormy way, right in the middle of the museum in the world that keeps probably the most enigmatic painting, Mona Lisa. So thank you for having us in the Louvre. It's just perfect. So just 3 points that I wanted to share with you, which I keep thinking of in relation to crypto assets in general and the impact it has had. First of all, the evolution has been stormy. It went from this sort of cultural hype pushed by libertarians, promoted by Satoshi Nakamoto in his wisdom and total anonymity, to being this tool that is now accepted by the PayPal, Visa, and MasterCard of this world, and which has been abused by whether it was Terra or Luna, but certainly Mr. Do Kwon, who is on the run, is the other side of that enigmatic coin, which warrants the regulation that has been advocated by both Jay and Ravi. Second, where evolution has been critically important is this search for yield, which has clearly encouraged and accelerated the process at times when across the world we were in the lower bound and where interests to be earned were limited. And third, the world was caught by surprise. And from these regular statements that we all made that, oh, of course it was growing, but it wasn't systemic. Well, we are now at a stage where, between 10 and 15% of Europeans and Americans actually have invested in cryptos in 21. And where clearly regulators, consumer protection agencies, supervisors are now really attentive to developments. So those are three interesting aspects: this cultural evolution, the search for yield, and the cultural revolution นะพูดตั้งแต่เริ่ม cryptocurrency เริ่มจากการ start จาก Satoshi Nakamoto ยาวมาเรื่อยจนกระทั่งถึงเนี่ยพูดถึงโดควอนที่ทำเรื่องแสบๆไว้แล้วยังวิ่งหนีอยู่อะไรเงี้ยนะ Very much to the four of you.
By the way, a technical remark. There was some echo. I wonder if each of you can be on mute when you don't speak. But we could hear quite well. So we come to the second part about the responses by central banks to this landscape you presented to us, Agustin. Obviously, it calls into question an almost philosophical point, the relation along history between public and private money. And as all of you have said, it's a question of combining พยายามบอกแล้วนะว่าความยากในการ regulate DeFi มันยากเพราะว่าไม่รู้จะไป regulate กับใครมันไม่ได้มี entity รับผิดชอบอย่างเต็มตัวนะ Our two prominent central bankers across the Atlantic, first Christine and then Jay, focus on their view on the topic. My understanding, and I say it with a smile, that Christine, you intend to focus perhaps a bit more on innovation and CBDC, and Jay, you intend perhaps to focus a bit more on regulation. Perhaps people would have expected the US central banker to focus on innovation and the European one to focus on regulation, but at least it shows you that we are all on the same page of combining both. And Christine, if you agree, you start. Okay. Well, thank you so much, Francois. And very briefly, by way of introduction, the way it was, the disruption, and what we need to do, we central bankers, to stay ahead of the curve and be in the game. So the way it was and the way it is, in a way, is what you just alluded to, Francois, is this combination of public and private money, public money being the matter for central banks, either cash for individuals or central bank deposits for banks, and private money, where commercial banks were the main player, making up around 85% of M1, and being private money ก็เป็น innovative แบงค์นะที่เป็น main player นะครับ from giro payments to cards to any other things. And both of those, public and private money, actually complement each other quite nicely. Came the disruptors, and I could not agree more with Ravi about the distinction that we have to make when we analyze the way forward and the regulatory framework, where we have to distinguish between the crypto assets, the traditional Bitcoins, Ether of this world, and the stable coins. And where I totally agree with Ravi that the assets, not currencies, but the crypto assets are obviously เราก็ต้องแยก stable coin ออกจาก Bitcoin Ethereum อะไรเงี้ยแยกออกไปนะครับแล้ว stable coin แยกออกมาอีกพวกหนึ่งเราต้องเรียก asset ด้วยไม่ใช่ cryptocurrency นะ crypto asset The second aspect, which is more promising, and I also agree with Ravi on that, is the whole sector of the stable coins, which only represent about 10% of the entire crypto universe. So it's very minimal for the moment. But it is promising as long as we don't have players that abuse the system, that pretend that they have liquid assets to back their stable coins, or that it's one for one when in fact it is not one for one, and Terra is followed by Luna bankruptcy. ยังแซะลูน่าต่อนะบอกว่ามันไม่ได้เพ็ก1 ต่อ 1นะ But it is for the moment, as I said, only 10% of this crypto universe that we are talking about. But it has created, and it has probably accelerated the desire for more innovative ways of paying, more innovative ways of transacting. And as a result, digital payments are clearly in high demand. And this is more so in some countries, less so in others. Just to give you an example from Europe, in Sweden, for instance, there's virtually no cash transactions anymore because cash is not there. Whereas currently in Austria, there is a referendum to defeat a proposed regulation to request that payments be not in cash above 10,000 euros. Well, in Austria, they would like to be able to continue to pay more than 10,000 payments in cash. So there is great heterogeneity in the request, but we can see in the surveys that we have conducted that there is clearly an aspiration, a desire for digital payments much more บอก so ว่าหลังจาก than ไป it เซอร์เวย์ was มาแล้ว in ก็ the คนพบ past, ประชา and ชน this is อยาก growing. We จะ are now ใช้จ่ายกัน in เป็น the แบบ surveys that ดิ we จิตอล conducted ฟอร์มมาก across กว่า the 19 members of the Euro area. We have more than 50% of the respondents who say we want digital payments. เกิน 50% นะ we want digital payment
less use of cash, demand for secure and riskless payments. Where do we stand? We central bankers, we have been operating as a monetary anchor in relation to the commercial banks and the private money. If we are not in that game, if we are not involved in experimenting, in innovating in terms of digital central bank money, we risk losing the role of ธนาคารพาณิชย์ในการทำดิจิทัลเพย์เมนต์แบบนี้เราอาจจะสูญเสียอำนาจการต่อรองไปได้ We นะ have historical examples of period where the central bank monetary anchor was not there, and that precipitated crisis after crisis. That certainly was the case at the time of the free banking in the 19th century. Do we มัน want ก็อาจ to จะ go เกิด back คริ to สิส those ก็ได้ days? นะถ้าเซ็นทรัลแบง Probably ค์เขา not. ไม่ I เข้า would ไป say certainly not from our ไป vantage ร่วม point. ทดลองใน As ค a รั้งนี้ result ด้ of วย which นะ we have to respond to the demand for those digital payment in order to maintain the role of anchor that we have งั้น been เราใน playing ฐานะธ regularly. นาคารกลางนะจะต้องเข้าไปมี What ส่วน have ร่ว we มในเรื่อง done นี้ here in Europe and ในดิจิ with ทัล the เพย์ whole เมนต์ Eurosystem, เนี่ย including all the central banks that are members, including notably the Banque de France, which has been very active, but also Banca d'Italia, Bundesbanks, and a few others, but certainly all around the ECB. We have decided early on to start experimenting discreetly and try to understand the concept, the preferences, the media that could be used, and the characteristics that should be presented by the digital euro, as we call it. We're not the only one. เรากำลังจะศึกษา Back when I 4 ด้าน started นะ as ของดิจิทัล president ยู of โร the อยู่ ECB, there were about 30 central banks that were looking at it. As we speak now, and I have nothing to do with it, ธนาคาร the กลาง BIS, I think, 30 แห่ง has ทั่วโลกนะครับ done an ที่กำลังพูด inventory คุย of กัน who อ is ยู่ doing what in the zoo, and there's more than 100 central banks that are currently looking at CBDCs and exploring what characteristics it should have. So for us, it's the digital euro เรากำลัง project. We ดู will อยู่ว่า decide in about a year's ของ time CBDC whether จะ we ต้องออก actually มาเป็นอย่าง move ไร into additional phase and prepare the post-prototype phase. We are now currently in the prototype phase, and we're certainly not ahead of the game because PBOC in China is ahead of us and a few others. But we are จีนไป not แล้ว doing นะครับ badly พูด เรา ถึง in ยัง หยวน terms ดิ of จิทัล timetable, ว่า and we ทำก่อนไป are ละ sticking to it. What I would like to do, François, is just very briefly go through the characteristics that we see as important. First of all, it has to be a convenient medium of exchange จะ that ต้อง it becomes สะดว part กส of บายนะครับ เป็น everyday's มีเดียม life for เป็น the ตัวกลาง Europeans. ที่ดี Number two,อย่างที่สอง and why is that? Because customers, Europeans who have been surveyed, have indicated that they want to be able to pay anywhere and expect instant, easy, and contactless ต้องการ payment, especially ทันที person-to-person นะ payments. instant easy แล้วก็ contactless นะ Second, it has to be a success. It is not a venture that you can go lukewarm. You have to be 100% sure that it will actually work. You จะ cannot ต้อง fail on 100% that ชัว one. ร์ๆเลยนะว่า transaction มัน There ผ่าน are นะ pitfalls, obviously, and if a digital euro is overused, for instance, as a form of investment, it could crowd out commercial bank deposits and affect credit intermediation in the economy. So while we talk about DeFi, which is disintermediation essentially, and finance determined by protocol, the way we are thinking about it includes actually intermediaries and makes sure that commercial banks are part of the system. ต้องลากธนาคารพาณิชย์เข้ามาร่วมส่วนนี้ด้วยไม่งั้นธนาคารพาณิชย์ก็จะสูญเสียผลประโยชน์นะ safeguards that either would include limitations to the holdings จ or ริงๆก็ would เป็นสิ่งที่ประ include เท a ศไทยกำลังทำอยู่ sophisticated เช่นเดียวกัน tiering system in terms of remuneration in order to prevent that the digital euro become a very attractive investment more than a mean of payment. We want appropriate pricing and distribution via payment service providers because, as I said, it's not something that would be done in abstracto without the intermediation of the commercial banks or other private parties, actually. But certainly the pricing should be right. And all of that is intended for the retail segment of the digital euro, which doesn't mean to say that it would exclude, quite to the contrary, actually, a wholesale settlement infrastructures that is often referred to as the wholesale CBDCs. wholesale Actually, CBDC นะครับ that in ที่เอาไว้ in a ใช้ way สถาบันกับสถาบัน exists นะครับ already, although in maybe
preliminary and not sophisticated enough form, but certainly the wholesale CBDC must be explored, must be part and parcel of the overall system. And I know this is something that, Francois, you feel strongly about, as I do. And the settlement infrastructure on which we operate, which has a dimension of digital about it, needs to be significantly upgraded and needs to be made more digital than it is at the moment. And in that respect, if the counterparties, if the commercial banks with which we operate expect distributed ledger technology to be part of the improved infrastructure payment, then we should certainly be open to it and be prepared to endorse the digital ledger technology as part of this improved infrastructure mechanism. So well advanced on our way and moving into, as I said, prototype phase that would precede the decision by the Governing Council to effectively move ahead with the project. Thank you, Francois. Okay. Sharing with us in such an open and clear way your thoughts and questions on CBDC, including how to work with intermediaries. And I'm sure it's of great interest for the participants in the conference. Jay, can I now turn to you? And you insisted rightly on the importance of regulation. I know that the Fed's research and reflection on stable coins, for instance, is of utmost interest. Jay, I only add that I cannot resist the temptation to invite you at the end, if you are ready, to say some words about CBDC also seen from the other side of the Atlantic, but up to you. โอเค อยากจะฟังเจตอนสุดท้ายนะเรื่องของ CBDC. You've also given me a perfect opportunity to point out that we have a long and proud history, actually, on working alongside the private sector in support of responsible innovation that encourages efficiency, lowers costs, and brings better products to the public. กำลังพูดถึง We do FedNow หรือเปล่า favor responsible innovation, including in crypto-related services or products. I think back to the times when checks kind of became obsolete in a lot of ways, and we were very much in the middle of fostering that transition. The Fed is also roughly a year away from rolling out FedNow, which is an instant payment system that will make instant real-time payments available to the public through their banks. So the whole point of regulation, of course, is to create a level playing field that will allow us to reap the benefits of true innovation while avoiding the pitfalls of regulatory evasion. So turning to regulation, I guess I'll make a couple of higher level points about the regulatory challenge that we all face, and then talk a little bit more about stable coins, which I agree are to be thought of as quite different from unbacked crypto assets. So เหมือนกับราย I การ guess นะครับ the fundamental principle บอ for กว่า all ต้อง of แยก this, I guess, stablecoin ออกจาก is คริปโตที่ same เหลือ risk, same regulation. Some of these crypto activities resemble traditional financial activities, and they need that. They need same risk, same regulation wherever they take place. There are also some novel activities, though, genuinely novel, that are really a paradigm shift. For example, replacing intermediaries with smart contracts or decentralized ก็ governance คือจะ and แทน control ตัวกลางด้วย structures. smart contract นะ ไม่ And มี so ตัว these กลาง ไร้ novel ศูนย์กลาง structures create potential new risks, and I think และ we have a lot of work to do structure แบบ on เนี้ย that. มันทำให้ We've got เกิ a ด lot ค of วาม work to เสี่ยง do แบบ across ใหม่ๆนะ both the more traditional looking parts of DeFi, but especially for the novel aspects of it. An example would be unhosted wallets, for example, which allow users to Unhosted custody wallet their own crypto assets. However, they can also be used to evade ทำ sanctions ให้ or เราสามารถ engage in money custody laundering. And there เงิน are ของเราได้ other นะครับ novel aspects of it that are quite challenging. Not least, as I guess two of my colleagues have pointed out, the fact that this is a borderless world, and borderless just world คือไม่มี we พรม look to แดนแล้ว regulate นะ an entity, and as I think Ravi pointed out, เป็นโลกที่ if that ไม่ entity มี is ป an ระเทศ algorithm, how do we แบ่ง do กั้นละ that? So there's a lot of work and a lot of thinking to do to determine what practices are acceptable, which ones are flawed and predatory, what can be done to address these problems. แล้วเราคิดว่าเราจะต้องร่ว This ม is กัน new regulate technology. It certainly has the สิ่งเหล่า possibility นี้ to เนาะ bring improvements and efficiencies to the financial system. We've got to realize, though, that in some cases, these apparent efficiencies are really superficial in the sense that the cost saving comes from ignoring risks or failing to maintain appropriate levels of assets ไอ้ที่ to ราคามันถู and กเนี่ย liquidity to deal คอ with ส those มัน risks ต่ำลง in เพ good ราะว่า time and เรา bad, ดันไป and from complying with อะไร laws. นะ
So those เรา are ไป some เพิ่มความ higher เสี่ยง level points. ให้มากขึ้น On stable coins in ก็เลยมอง particular. ว่าคริป So โตมันเสี่ยงนะครับ as I think others have pointed out, most of the usage of stable coins now is on the crypto platforms. In effect, stable coins are a money-like asset that is used to settle transactions on DeFi platforms. But many stablecoin issuers are talking about it, and there's a great deal of interest, I think, everywhere among potential stablecoin issuers to reach the general public more broadly, including retail payments and that sort of thing. And I think so. That's really what our main focus here, from a regulatory standpoint, is should stable coins be used in that way, much more broadly, much more public facing, stablecoin เนี่ยมันควรจะ away ต้อง from the ถูก crypto ใช้จ่ายในชีวิตประ platforms. จำวันของประ What's ชา the ชนแบบ appropriate นั้น regulatory จ structure? ริงๆไหมนะครับ And should we we have a group of U.S. regulatory agencies under the leadership of the Treasury Department put together a proposal that เรามีคณะกรรม an การนะ analysis ที่ and a อยู่ภาย proposal, ใต้กระทรวง and we การคลัง encourage ของ Congress สหรัฐอเมริกาเนี่ย to pass legislation, which we think is needed for this ก็ kind of stable coins. พยายาม I'm ท happy to ำข้อ say บทกฎ that ห the มาย House แบบ Financial นี้อยู่ Services นะครับ Committee here in the United States is working on a bipartisan bill. And that's a very constructive enterprise. I will say that from the standpoint of the Fed, the central bank, we think that จาก the มุมมอง central ของ bank is and เฟดอย่างเรา will เนี่ย always be the main source of trust behind money. Stable coins essentially borrow that trust from the underlying issuer, and in many cases these are เงิน dollar เฟียด stable ของเรา coins, เนี่ย so มัน they're คือ really borrowing that trust นะ trust. คือความเชื่อ These มั่น are private forms นะ of ฮะ money. stable coin คือ They will ข be อยืม subject ค to วาม runs เชื่อมั่นของเรา if ไป the assets, if their ด้วย reserves การ are เอา not full เงิน of USD ไปแบ็ก very high quality assets. So there's a regulatory job to be done there. We also think งั้นเรา if you're จะ going ต้องมี to have regulatory private นะ money คือการ created จั across ด the การ country, บริหาร really จั there ด needs การ to be a federal สิ่ง role. I เหล่า would นี้นะค liken รับ it กำกับ to ดูแล what happens with the dual banking system here, where there's a very important role for state regulators, but there's also a role for any commercial bank in the United States. There's also a role in licensing that bank to operate at the Fed or another federal agency. And in the case of this, which is money creation, money creation we think it really should be the Fed that does play that role. งั้นเฟดจะต้องเข้ามาจัดการเรื่องตรงนี้นะครับ So that's our principal focus now, I would say. Turning to your question, so cash is not disappearing here in the United States. We ยังไง still cash ก็จะไม่ use หาย cash ไป quite a lot. It is declining, not in มัน absolute decline terms, มัน but compared to มันแย่ลง non-cash payments, it's แต่ declining. ก็จะไม่หายไป And we're motivated by really what Christine was saying, to look very carefully at the potential costs and benefits of issuing a central bank digital currency here in the United States. So we agree that the central bank has always provided the stable, trusted anchor for the currency. That's really perhaps our most fundamental เรา role เห็นด้วย as นะครับ central ว่าธนา banks. คารกลาง One of เนี่ the ยจะ most ต้องมีหน้า fundamental ที่ roles anyway. สร้างความเชื่อ So มั่น we're แล้ว looking ก็ at เส it ถียร very ภาพให้กับส carefully. กุลเงินนั้ We're นๆนะ evaluating both the policy issues and the technology issues, and we're doing that with a very broad scope. We have not decided to proceed, and we don't see ourselves as making that decision for some time. We see ourselves as working in collaboration with both Congress, of course, but also มัน with เป็นเรื่อง the ของทั้ง executive branch, policy which แล้ว brings ก็เทคโนโลยีนะ บาง expertise ทีเราก็ไม่ได้ to มีอำ many นาจ of ใน the การตัดสิน issues ใจ that ทั้งหมด we นะ เราอาจ have จะ to ต้อง deal with here. ทำงานร่วม And กั at บ the end of the ทั้ day, ง we will need Congress หรือ approval ทั้งหน่วยงาน from อื่น both ๆ ในการ the executive branch and Congress to move ahead with a ตั central ดสิน bank ใจ digital currency. So we see this as a process of at least a couple of years where we're doing work and ผมคิด building ว่า public process พวกนี้น่า confidence จะ in มี our couple of years analysis อีก and 2-3 ปีค่อย in ว่า our กันนะ ultimate conclusions, เรื่อง which, ของ as กา I ร say, regulate หรือ we certainly haven't reached กำกับ yet. ดูแลเนี่ย And I guess I would just say that's where we are. We've got a lot of work to do. There are many more things to say, ยังคงมี Francois, but I'll stop งานอี there. กเยอะที่ต้องทำนะครับแล้วก็มีอะไรที่ต้องพูดขึ้นอีกเยอะเลย Comments, in my view, about central bank money, trust, and stable coins were very enlightening. Do you allow me one further question, Jay? Listening to you, I was thinking that perhaps dollar-based stable coins are not that different from MMF, money market funds. Would you agree with this parallel? And could it mean that their regulation should not be that different from the regulation of MMF? I think, Francois, that's a very reasonable observation. If you think about, and these are not the stable coins that are being used on the
crypto platforms. This is a world in which stable coins are being offered more to the general public. So they have aspects of bank deposits. You could say they have aspects of money market funds. And of course, both of those are very substantially regulated, and appropriately so, because the general public will look at, I think we know from our experience over time, they'll look at a form of private money like that, and they'll assume that it's money, that it's money good, that it has the central bank's backing, or something like that, so that they can trust it. And we just need to make sure that if the public is going to be facing and dealing with stable coins that carry that implication, that the reality is there. And I guess Ravi mentioned the reserves. The reserves need to be transparent, publicly. Public หน้าที่ของเรานะคือเป็นเรื่องของการไปกำกับดูแลถ้าเกิดจะมีประชาชนไปใช้ตัว stable coin เนี่ยโปรเซสต่างๆด้านหลังในการแบ็กมันจะต้องโปร่งใสนะ because otherwise the structure will be run proof, and we saw that in the last few months. ไม่งั้นเนี่ย structure มันจะยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับ where stable coins were not able to handle the withdrawals, and we saw it regularly with money market. แล้วเราก็จะเห็นเรื่องของสภาพคล่องไม่พอและสุดท้ายเนี่ยเกิดปัญหาแบงก์รันคนมาถอนไม่ได้นะครับor really struggled to keep up, and the Fed had to step in and provide liquidity to that part of the market. So again, that's another form of private money, and we think it needs appropriate regulation. จะต้องมีการกำกับดูแลที่เหมาะสม I now turn back to our two panelists, first Ravi and then Agustin, with at least two questions, but you are free as long as you remain brief, but you will be. First, about the regulation of the various animals. Ravi mentioned, including stable coins, looking at what Jay just said. And second, on the innovation side and CBDC, how do you see the respective importance of retail/wholesale CBDC? Because this is a debate Christine touched upon, but which in my guess could be rising in the next years. Ravi first. บ่อยครั้งนะครับให้ราวีก่อนนะครับ Thanks, Francois. Let me try to address those questions in three buckets. The first bucket goes back to a point that you raised earlier between public and private money. So I want to first say, what is it about the crypto phenomenon that has changed that thinking? I mean, right now, most of our money is private money. It's called commercial bank deposits. And it works because it is anchored on public money, central bank issued money, the monetary base. And there are a few things that give this confidence and anchorage. One, regulation and supervision, capital requirements that protects the asset side of the balance sheet of banks, liquidity ratios, and a whole range of prudential things that prevent or try to minimize risk to banks. Second, the central bank stands as lender of last resort. That is what gives private money or bank deposits confidence. Third, deposit insurance. It covers most bank deposits up to a high level. So this is the anchorage that we currently have that allows private money to flourish and people have confidence. What is lacking here? This money is not programmable. This money cannot be put on a distributed ledger to carry out some of the use cases that Christine spoke about, particularly cross-border payment and settlement. You can't have atomic settlement or the mutual exchange of two assets in real time with existing platforms. You need a distributed ledger. You need money that is programmable. That's why there's demand for crypto or digital cash. ก็จะต้องมี Now, then there are four contenders for digital cash. ได้งั้นนี่คือข้อเสียของการเงินปัจจุบัน Central bank itself issues digital cash. Second, you have stable coins. Private sector issues digital cash, but is pegged to a fiat currency, and our role is to make sure that peg is solid. Third is tokenized deposits. We haven't spoken about our role ในที่นี้ก็คือในหน้าที่ของเราหน้าที่ของธนาคารกลางก็คือ make sure ว่าไอ้ digital cash อันใหม่จะเพกกับตัวเงินสกุลประจำชาติเนี่ยอย่างไม่มีปัญหานะ banks have will apply to these in theory at least, and that's something we regulators need to think about. ก็ไม่น่าจะหลุดนะ
หลุดอันนี้ อันนี้หลุดจริงนะฮะ สัญญาณหลุดนะ tokenization. อันนี้หลุดจริง Perhaps if you agree, Augustine, could ไม่ you หลุดเทค take นะ the แต่เน็ต floor? หลุดแทน And Ravi, you have you back so I in want to just Paris, touch which on is good stable news. coins. กลับมาละ กลับมาแล้ว หลุดใหม่นะ Can I ask เน็ตที่สิงค technicians โปร์อาจ to จะไม่ try ค่อย to ดีเท่าไหร่ settle นะ the issue? And Augustine, if you are ready to react เน็ตพอ on this question of can we have a call with เฮ้ย Singapore งานระดับนี้เน็ตหลุด and ได้ไง check how it works? ต่อเน็ตบ้านใช้ซิง Ravi, เน็ we ต will come back to you if you can listen to me because we have a slight technical problem. Augustine will intervene and you will be back. Okay? Okay. I think that there are many dimensions. One that we need to work it out is the coordination to try to tackle the issue of borderless crypto and พวกเราต้อง in a ทำงาน way ร่วม like กันนะ lack เพื่อจะ of ได้ the กูเลตคริป ability โต to เพราะคริป identify โตมัน which borderless entities are มันไม่มี doing พรม what. แดน Now, given said that, I think that we should not completely sacrifice to think about regulation both through activity-based regulation and entity-based regulation. There are many entities in a DeFi, in the crypto world, that can be identified. For example, who อย่าไป establishes เสีย the เวลา rules of the เรื่องของการ algorithms? regulate พวก Who establishes, who entity takes ต่าง the ๆนะ decisions เพราะว่า about มันจะมี stablecoins? โลก DeFi เนี่ยบาง Those ครั้ง are มัน centralized decentralized เราไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง entities. โค้ด As a นั้นด้ว matter ย of fact, ซ้ำนะ what we have said in the BIS, there is an illusion of the decentralization. At the end of the day, there are quite well identified central players that can be regulated, and I think we should move in that direction. I also think that we should have มูฟไปใน the แพลตฟอร์ม ability ที่มัน identify ได้นะครับ เราควรจะต้องไปในทิศ to ทางนั้น question the universal application, same activity, same risk, same regulation. For example, a repo done for DeFi purposes by an exchange that doesn't have limits on capitalization, doesn't have liquidity rules, doesn't have leverage rules. They can do repo ad infinitum, you know, without supervision of the collateral that is involved in a repo. Is a repo done in the DeFi context the same as a repo done in the banking system? For me, it's a very different animal. Therefore, I think we should have that flexibility. So big challenges there, and I think they're very, very important. And as a matter of fact, I fully support the view that Christine mentioned at the beginning, at the outset of her intervention, search for yield, the blow of search for yield was a huge contributor, not the only one, as I said, for the deflation of the crypto world, but had to do a lot with the quasi-Ponzi scheme that was going on because of lack of regulation and abuse of figures like repos. So I think we need to have that nimbleness to do all this. Now, in terms of CBDCs, I think what Jay and Christine has said is precise. I don't have much to add, but I would build a little bit more in the direction of where Ravi was going, and that is, I think CBDC can really become programmable and can facilitate the incorporation into more traditional type of transactions of many of the ideas behind DeFi, like programmability and so on and so forth. So I think that the nimbleness that, for example, stable coins bring to the table should be provided by CBDC. And you know, as a matter of fact, stable coin ต่างๆควร provide by CBDC นะ What does stable coin mean? ไม่เอาเอกชน Stable coin means is a digital asset อันนี้มุมมองของ that เขานะ doesn't have value in itself, and it has to import its value from trusted money. Trusted money issued by central banks. So, but if we have already trusted money, why do we need to export that value to another currency? Well, let's just present that money with the adequate technological representation that would allow for innovation and evolution of the payment systems and the financial system in the way it is being pursued through DeFi. And Augustine, I push the question on wholesale versus retail CBDC. If I was to be provocative, I would say that the BIS Innovation Hub, to my knowledge,
is mainly focused on wholesale CBDC. Do you believe in retail CBDC? Yes or no? I think it's a public choice. I think my basic point is it needs to prove its value. But one thing that we as central bankers, at least that's my opinion, personal opinion, cannot afford is if the public wants a central bank issued money for retail, we should be ready to provide it. I mean, if the society demands that, we should be able to provide it. I think we should do the work. If people do not want it, well, that's fine. But if people really want it, I think it behooves us to be ready. แล้วใครจะวอนนะครับ Thank you. Ravi, we will ก็ turn back to พูดถึงตัว Singapore. retail Sorry for this CBDC นะค technical รับที่บอก problem we ว่า have. ถ้าเราซื้อน้ำ By เต้าหู้ the 1 ถุง way, เนี่ย I turn to the รัฐบาลยังรู้เลย organizers. นะ We will perhaps have ก็ 3 to ถ้า 5 ประชา minutes ชน at ต้อง the การ end เนี่ย from เราใน one ฐานะ or ธ two นาคารกลาง questions ก็ from ควร the จะต้อง audience. จัด So ให้นะ we will see if it's possible, but if you have questions, don't hesitate. Ravi, you are back. ราวีมากลับมาแล้ว Thanks, Francois. I'll just pick up from where Augustine left off. I'm a bigger fan of wholesale CBDCs and retail CBDCs. ชอบโฮเซลมาก As ก I ว่า said earlier, รีเทลนะครับ the ยังดีเบต critical กันไม่จบ problems นะ we ครั are บ trying to solve can ผ be มชอบ solved by โฮเซลมากกว่า programmable money in the form of รีเทล private ไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่ stablecoins, tokenized deposits, or wholesale CBDCs. And I think the future landscape will have all three in play. And I think that's not a bad landscape, provided we can regulate stablecoins well, and the other two, will follow suit. Retail CBDCs, I think, is a public choice. It's not required to CBDC solve any เป็น specific problem that we of the kind แล้ว we're แต่ สังคม discussing, เลยถ้าสัง whether คม it's ต้อง trade การก็ค่อย finance, ว่ากัน cross-border payment settlement, post and pre-trade capital market activities. You don't need retail CBDC for that. Wholesale CBDC, stable coins, and tokenized เขา deposits. มองว่าตัวโฮเซล CBDC So จะ retail มี CBDC is adoption a ได้มาก separate กว่านะ choice. I think it's a political economy choice and a public choice. A quick word on stablecoin regulation, which I think is where the crux of our focus ought to be. And Jay has highlighted the things that we're doing at the international community level. I think there are three issues we need to pay close attention. Jurisdictional differences in stablecoin regulation, I think, can be very challenging. อันนี้ The thing is this, jurisdiction เนี่ย the same stablecoin can be jurisdiction issued by ก็คือ several entities เขต across อำนาจ multiple การปกครองแต่ละประเทศ jurisdictions. เนี่ย So the มัน same coin issued in the US and stable coin ตัว issued เดี in ยวกันเนี่ย Singapore ประเทศไหน could be เขต subject มัน to อยู่ตรง different ไหนมันไม่มี standards. And this is not, and so ไม่ we มี do need พรมแดน regulatory เนอะ alignment, and this is something the international community is focused on. Then there are the decentralized governance issues with stable coins that rely on algorithms. This is a huge problem, and we discussed that earlier on. And then third, there is systemic risks. Now, we say that stable coins are backed by low risk assets. Now, if they're fully backed by low risk, high quality assets, they can pose concentration risks. In times of stress, multiple stablecoin issuers can concurrently suffer from mass redemptions, leading to a fire sale of underlying financial assets, because these are a limited class of financial assets which we regulators would deem as low risk and high quality. So I think this is one risk we need to look at. So, but these are solvable problems, unlike the DeFi problems, which are almost conceptually difficult at this point in ของ terms of DeFi ยากกว่า regulatory เยอะนะครับ technology to try to แต่ solve. ถ้าพูด I'll ถึง stop here. Thanks. ไอ้ stable coin เนี่ยยังพอ Very มีความ much. เป็นไปได้ I ในการ just check ควบ whether คุม Christine or Jay would want to have a short reaction to what Agustin or Ravi said. Up to you. No? Up to you. Okay. Then if we can กราฟ have เป็น a ไงบ้าง light เนี่ย on มัน the นิ่งมากเลยนะ audience and see ใช่ดูเหมือนจะ whether ไม่มีผล there ต่อกรา are ฟ some questions. โอเค กราฟก็นิ่งมากจริงๆ I นะ said for our free online panelists, we have a wonderful audience in Le Louvre. โอ้โห มี About คำถาม 400 audience ในรูม participants. ด้วยมีให้ถามด้วยนะครับ I'm just checking. ถามดี No ๆนะ question. ไม่มีใครถามหรอ Apparently there is one question, but do you have a mic? มีไมค์ไหม มาละ แอบไมค์ ไม่มีถ้ายังไม่เอามาให้ Here? It will come.
it will come นะครับ รอแป๊บนึง If you just are ready to introduce yourself and put your question briefly, thank you very much. โอเค Bonjour, David Durouchou, Société Générale Forge. My question is related to the anonymity of the coins that we are dealing with. Cryptocurrency are bearing a lot of anonymity, and probably it is the reason why a lot of people are using them. Would CBDC bear the same anonymity, and how do you manage it in the future? I hope the question was clear for everybody. By the way, you use the word cryptocurrencies, which was ไม่ยอม the best way to stimulate the คุณ five พูด central ผิดนะ bankers who are here. ใช้ไม่ได้นะ cryptocurrency เนี่ย I don't นั่น know เป็นธ who นาคาร will งอน jump on the question. Jay? เจตอบแล้ว Sure. I'll just say briefly, Francois, that we haven't made, as you know, decisions to proceed or not, but we issued a discussion paper in January of this year, and we said that we think that there are four characteristics of, if we were to pursue a CBDC, it would at a minimum have the following four characteristics. First is intermediated. Second is privacy protected. But third is identity verified. So it would not be anonymous. It would not be an anonymous bearer instrument. And fourth is transferable or interoperable. So we would be looking to balance privacy protection with identity verification, which has to be done, of course, in today's traditional banking system as well. Thank you very much for this answer. ก็จะมีการ Christine, sorry, KYC you แล้ว raised กัน your นะ hand. ครับ KYC จะ Please. ยังไงก็ต้อง identify นะครับทุกอย่างจะถูก identify หมดจะเรียกว่า decentralized ยังไงก็ตาม Very briefly, ก็ยัง Professor, ต้องแสดงตัวตนนะค two รับ things. One ผ่าน is ระบบแบงก์ when we traditional แบบ surveyed เดิมนะครับ Europeans, the first concern that they had, in addition to the support to the digital euro, was privacy. Privacy is first and foremost on their mind when we develop Digital euro ของ the เราเนี่ย digital จะ euro. provide In terms of privacy นะความเป็น anonymity, ส่วน there ตัว would not be ส่วนตั complete ว anonymity as there is with banknotes, for instance, but there would be a limited level of disclosure and certainly not at the central bank level. ก็คือจะไม่เปิดเผย Okay. ข้อมูลที่มันลึกไปกว่า Augustine นะ or แน่นอน Ravi, นะ nothing เหมือนเรา to ใช้ add. แบงค์10อ่ะ เรา So, ก็หรือแบงค์20แบงค์ if ร้ you อยอะไร will, เงี้ย we'll นะ stop there เรา to ก็ be จะ on time. รัฐบาล May ไม่รู้หรอก I ว่าไอ้ thank แบงค์นี่มันผ่านมา warmly กี่มือแล้ว our นะ four มันมี anonymous panelists, อยู่พอสมควรนะ because I hope this ก็ CBDC appreciation ก็ was อยากจะ shared ทำแบบ with นั้ the นด้วย audience, นะ but it was really a high-level conversation and very useful, including for me. I don't want to sum it up or to conclude, but perhaps two or three key takeaways. First, about the financial stability issue, you concurred probably to say that it's less cyclical and linked to monetary normalization and more structural and linked, Agustin, to the interconnectedness or the border between DeFi and the classical financial system. Second, ไม่มีผลกับ regulation กราฟเลย is นะคุยกันท็อ obviously ปิกเนี้ย key, and you all เครียด agreed ด้วยนะ about that. We have to ใช่ regulate differently different animals. We will have this difficult debate about activity-based and entity-based, probably combining both of them. But we need, I strongly stress it, a consistent global regulation. If not, we will not be efficient because it's an international phenomenon. มันเป็น And third, international and I would phenomenon เพราะ conclude ฉะนั้นเนี่ย with ทุก that, ประเทศ this ต้องร่วม debate มือ about กัน public regulate ครั้งนี้ versus นะ private money. ทำแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ได้ It's probably slightly philosophical, so to say. Is our debate today about regulating private innovation, which already brings much, and Jay and Ravi, you were very eloquent on this issue, or do we have, we central banks, to go further and still providing public money in this new tokenized and digital form? As you said, it's public choice. There will be perhaps different answers from different jurisdictions,
เขาบอกว่าโอเคมันแล้วแต่ Public ก็จริงว่าจะทำ Retail CBDC หรือเปล่าแต่ละประเทศมันก็มีการโหวตไม่เหมือนกันประเทศนี้เอาประเทศนั้นไม่เอาแล้วมันยังไงSo it's not only a philosophical issue, it's also a political one, probably in the เป็นเรื่องของ strongest meaningด้วยนะ of the word. This is also what Commissioner McGuinness was referring ปัญหา to มันใหญ่ in the speech. พอสมควรเลยถ้าเป็น Having said Retail that, CBDC I will stop there, thanking the four of you again very warmly. And now coming to our next roundtable about decentralized finance challenges and opportunities. It will be moderated by Nathalie Ofov, whom I call on stage. And Nathalie, as many of you know, is our Director General of the Banque de France for market operations and financial stability. เพราะว่า So คำถาม the คง woman ไม่ of มี the อะไร day. มากไปกว่า Thank you very much. การใช้ CBDC ไม่มีการถามว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ ใช่ แล้วเงินเฟ้อจะแก้ไหมและที่นั่งอยู่ทุกคนเนี่ยกำลังเจอเงินเฟ้อหมดเลยนะแต่มาพูดเรื่อง cryptocurrency อยู่ก็พอเข้าใจนะเพราะว่าถ้าจากที่ฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคือเขาก็มองว่าไอ้ finance เนี่ยในโลกปัจจุบันเนี้ยพอมันมี decentralized finance เข้ามามันก็น่าสนใจมากขึ้นพอคนเข้าไปเนี่ยก็ใช้พวก decentralized finance อยู่แล้วทีนี้จะ regulate ตรงเนี้ยมันต้องเริ่มต้นจากตัวของ stable coin เพราะว่ามันจะทำให้การกู้ยืมหรือทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นคือเขาก็มองนะว่าไอ้ตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันมีประโยชน์แต่ว่ามันก็เกิดคำถามว่าแล้วมันจะ regulate ยังไงแล้วCBDC เนี่ยจะทำยังไงซึ่ง100 กว่าประเทศก็ยังตกลงกันไม่ได้นะว่า CBDC จะเริ่มกันยังไงมันก็เลยยังงงๆอยู่นิดหน่อยใช่หลายคนเพื่อนๆอาจจะบางคนไม่ได้ตามนะมันจะมี2ส่วนใช่ไหม Wholesale CBDC กับ Retail CBDC ภาพที่เห็นเนี่ยเหมือนแต่ละประเทศจะเห็นด้วยกับตัว Wholesale แต่ว่าตัว Retail เนี่ยจะเสียงแตกอยู่อย่างเมื่อกี้ที่สิงคโปร์เองก็บอกว่าเห็นด้วยกับตัว Wholesale แต่ไม่เอา Retail ได้ไหมนะ Retail ก็คือลงไปถึงภาคประชาชนละหมายถึงว่าให้ประชาชนใช้ตัว CBDC ที่เป็นเนี่ยแบบประชาชนสู่ประชาชนเลยpayment นะอย่างที่บอกซื้ออะไรก็รู้หมดนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ทางคุณรายการนะก็ออกมาบอกว่ามันไม่หรอกมันจะมีความ privacy ระดับหนึ่งเราเป็นส่วนตัวระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ปิดไปก่อนนั้นอันนี้ไม่มีละน่าจะเป็นใช่ก็ดูเป็นแบ็คกราวด์ไปก่อนแล้วกันก็บอกว่ามันมีความเป็น privacy หรือความเป็นส่วนตัวพอสมควรแต่ว่าด้วยความที่ก็ไม่ได้พูดเจาะลึกลงไปนะว่าไอ้ลงไประดับหนึ่งเนี่ยมันจะยังไงแต่ถามว่ารัฐบาลมีข้อมูลไหมมีแต่ว่าแค่จะดูไหมแค่นั้นเองนะครับก็แค่เหมือนไม่ดูเธอหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าจีนก็ทำแบบนั้นอยู่จีนก็พูดประโยคนี้อยู่นะว่าส่วนตัวไม่เห็นหรอกใครให้ใครยังไม่รู้แล้วเราไม่ได้ใช้แบบเดียวกับคริปโตเคอเรนซีนะอันนี้คือที่จีนเคลมนะแต่มันเป็นเทคโนโลยีเดียวกันก็คือบล็อกเชนแต่จริงๆมันก็รู้ไหมเอาจริงๆถ้าอยากรู้ก็รู้ไหมรู้สิทำไมไม่รู้อ่ะเพราะว่ากระเป๋าตังค์ที่ใช้ดิจิตอลหยวนเนี่ยจะต้อง KYC ก่อนทุกใบเพราะฉะนั้นใครซื้ออะไรอ่ะแทบจะบางทีรู้ดีกว่าตัวเจ้าตัวเองนะกูยังไม่รู้เลยนะกูซื้อน้ำตู้ทุกๆวันศุกร์ตอนเย็นบ่าย 3อะไรเงี้ยนะจริงๆคนไทยอย่างเราเนี่ยใช่อย่างคนไทยอย่างเราเนี่ยเราใช้ตัวเป๋าตุงเนาะอันเนี้ยจริงๆรู้นะครับรู้ด้วยว่าเพื่อนไปซื้ออะไรที่ไหนที่เขาแจกเงินมาแล้วก็ให้เราไปใช้ลักษณะเดียวกันถามว่าเขารู้ไหมเขารู้แต่ว่าจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรยังไงเนี่ยอีกทีนึงนะใช่จริงๆรู้หมดแหละจริงอยากจะรู้ก็รู้หมดนะครับแต่นั้นได้ตังค์ฟรีมาก็ให้อภัยได้ใช่ไหมจะรู้ก็รู้ไปใช่ไหมแต่ว่า airdrop มาใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่ได้ airdrop มาก็อาจจะเครื่องนิดหน่อยก็จะไม่ได้ไปโอนเข้าไปใช้ไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะเป๋าตังมีคอลเลกนะแต่พี่หนุ่ยเขาเรียกเป๋าตุงผมเรียกเป๋าตุง
ก็เป็นอะไรแบบนี้นะดัมแล้วเหรอดัมเหรอมีดัมด้วยเหรอไม่มีนี่ ยังนะยังใจเย็นใจเย็นนะก็มันก็พูดเรื่องนี้แหละน่าจะเริ่มถกกันอ่ะเราเริ่มเห็นภาพที่จะเริ่มเข้ามา regulate มากขึ้นแล้วก็เริ่มจากตัว stable coin ก่อนอย่างชัดเจนตัว DeFi หลายประเทศยังมองว่าไกลเกินไปเพราะไม่รู้จะไป regulate กับใครหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยแล้วไอ้ตัวต้นตอมันอยู่ไหนนะครับมันไม่มี entity ที่จะไปควบคุมนะครับแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ทางสิงคโปร์ใช่ไหมครับเฟดของสิงคโปร์ก็บอกว่ายากเพราะมันไม่รู้จะไปคุมกับใครและอีกปัญหาหนึ่งเมื่อกี้เจอโรมพาวก็ชี้นะเพราะว่าไร้พรมแดนนะครับไร้พรมแดนไอความไร้พรมแดนเนี่ยเราอาจจะต้องมาคุยกันนะอย่างที่ผมบอกเคยพูดมานานแล้วล่ะว่าเฟดทั่วโลกหรือกลตหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าจะ regulate ต้องคุยกันแล้วล่ะนะครับเฟดเนี่ยน่าจะดูเรื่องของฝั่งเงินแล้วผมมองว่าเฟดเนี่ยน่าจะสนใจตัวของฝั่ง stable coin จะเป็นหลักแล้วก็ให้ใช้คำว่า crypto asset นะไม่ใช่ crypto currency นะเพราะ currency ก็ยังคงเป็น currency แล้วก็จะทำยังไงให้ stable coin เป็น stable coin ที่ปลอดภัยนะไม่เกิดเหตุการณ์เหมือนอุนโดคอนที่กำลังวิ่งหนีอยู่อะไรแบบนี้ก็มีการยกตัวอย่างตรงนั้นอยู่นะครับแล้วก็ stable coin ที่มีการ back ด้วย fiat ล่ะมันจะมีกระบวนการยังไงที่จะการันตีว่า fiat เหล่านั้นมันถูก back จริงๆนะครับอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องตรวจสอบแล้วมันก็ไม่มีพรมแดนด้วยไงตอนนี้มันก็เลยต้องมาคุยกันงั้นผมจะเห็นภาพ2ฝั่งนะฝั่งหนึ่งคือ SEC เนี่ยกำลังพยายามจะ regulate ไอ้ตัวเนี่ยตัว stable coin อะไรแบบนี้อยู่แล้วก็เขาตัดอีกฝั่งหนึ่งไปเลยนะ Bitcoin อะไรก็ตามเนี่ย Ethereum เนี่ยไปอีกประเภทหนึ่งเลยแล้วไอ้ประเภทนั้นจะไปตกไหนฮะ CFTC แล้วก็ SEC ไงแล้วมันอาจจะต้องถึงเวลาหรือเปล่าตอนนี้คืออเมริกาเองก็ยังเถียงกันไม่จบนะว่าตกลงจะเป็น CFTC หรือเป็น SEC แล้ว SEC ทั่วโลกมันต้องมาคุยกันแบบเฟดแบบนี้หรือเปล่าพี่บิ๊กถ้าไม่เห็นภาพเลยนะอันเนี้ยเค้กคริปโตแบ่งเป็น3ก้อนแล้วนะอันนึงธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งชาติไปดูอีกอันนึง SEC ไปดูอีกอันนึงเขาเรียกว่าอะไรนะ CFTC อ่ะพกพัน CFTC พกพันเอาไปดูแยกกันก็แล้วมันจะเกิด3วงแล้วก็คุยกันแบบนี้ทั่วโลก3วงหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไร้พรมแดนกันทั้งหมดนะฮะแล้วมันจะมีส่วนที่ intersect ความน่าสนใจคือมันจะ intersect กันเช่น DeFi มันเป็นส่วนผสมที่มี stable coin เป็น collateralized ไอตัวstable coin มันของเฟดของธนาคารกลางใช่ไหมแล้วมันก็จะมีส่วนของ cryptocurrency ที่ยังไม่รู้ใครดูนะถ้าเป็นเซกทั่วโลกประชุมกันแล้วดูแต่ตอนนี้แกรี่เกนสเตอร์ก็ดูจะไม่ค่อยคุยกับใครแล้วก็เหมาว่าของฉันคนเดียวเลยอีเธเรียมคือของเซกสหรัฐคนเดียวเลยอะไรแบบนี้เนื่องจากโนดโอเปเรตส่วนใหญ่ที่สหรัฐนะครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเนี่ยยังแบ่งเค้กกันไม่จบเลยอ่ะโอ้โหสนุกสนานมากเลยนะการเรกูเลตครั้งนี้นะสนุกเพราะมันไร้พรมแดนอ่ะมันมีเฟดของสิงคโปร์เขามีเมนชั่นเรื่องว่าทำไมเขาถึงสนใจเรื่องของ CBDC เพราะเขามองว่า asset หลายๆตัวเนี่ยมันสามารถทำ tokenize แล้วก็ทำเป็นcrypto asset ได้มันก็เลยต้องใช้ตัว CBDC เนี่ยแหละมาช่วยทำเขาเรียกว่าทำโปรแกรมหรือว่าเขียน contract ขึ้นมาเวลาที่จะออกเรียกว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจากการปล่อยกู้หรือว่าการขายหรือเพื่อให้มันเกิดดอกเบี้ยนะครับก็สามารถที่จะทำได้ผ่านตัว CBDC ซึ่งเขาก็ยังมองในฝั่งของโฮเซลเนาะก็คือให้พวกสถาบันซื้อเพราะว่าเฟดจะได้ตรวจสอบใช่ตรวจสอบได้ง่ายกว่าใช่จริงๆมองในมุมของเฟดอะผมว่าเขาชอบโฮเซลมากกว่าเยอะโฮเซลเขาเห็นอะไรได้เยอะแยะเลยนะเขาไปบังคับให้สถาบันเนี่ยถือนู่นนี่นั่นนะนี่ผมแอบมองเผื่อไว้สำหรับอเมริกาไว้เลยนะอเมริกาทุกวันนี้หนี้เยอะใช่ไหมแล้วก็โอ้โหพิมพ์เงินมาเยอะใช่ไหมมันต้องการอะไรอ่ะการถืออ่ะใครก็ได้ช่วยถือของฉันทีอ่ะก็จะผมกำลังรีพอร์ตด้วยพี่บิ๊กพูดไปเลยเดี๋ยวผมรีพอร์ตให้โอเคมีสแปมเข้ามากำลังรีพอร์ตได้อยู่มันมากวนอยู่นะก็กำลังจะบอกว่แอบมองไปเห็นถึงความได้เปรียบของอเมริกาเลยไหมเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า USDT USB USD อะไรมันแล้วแต่มันใช้ดอลลาร์กันหมดเลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เฟด
ผลักดันไอ้โปรเจกต์ stablecoin แบบเนี้ยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าทุกคนต้องเอาดอลลาร์ไปแบ็กไง อืม งั้น ใช่ หมายความว่าอะไรอ่ะไอ้ที่มิ้นท์อยู่อ่ะมีคนช่วยเอาไปแล้วนะ ก็เมื่อกี้ไง ก็ ที่โทษที เอ ฮะ อ ที่ฟองซัวถามว่าเอ่อระหว่างที่เอาไปเพกอืม เพื่อออก stable coin กับตัว MMF อ่ะ อืม ก็จะอาการเดียวกันก็คือว่ามันคือเรื่องเดียวกันใช่ไหมออกบอนด์ออกพวก mutual fund แล้วก็เอา อืม stable อืม เอาดอลลาร์ไปไว้ข้างหลังใช่ไหมอย่างเงี้ย อืม ซึ่งผมคิดว่า ใช่ อันเนี้ยน่าจะเป็นอันที่พี่บิ๊กพูดเมื่อสักครู่ก็คือว่ามันค่อนข้างชัดเนาะว่าทำไมถึงอยากได้ เพราะว่ามัน อืม ควบคุมได้ง่าย แล้วก็เงินใหม่เข้ามาจ่ายคืนคนเก่าได้เลย ใช่คน ทันที เก่า ใช่ เอ๊ะ เพราะมันเป็น คุ้นๆนะ contract มันเหมือน Ponzi scheme ต่อเงี้ย เออ มันเหมือนยืดอายุแชร์ลูกโซ่ให้ยาวขึ้นไป เขาไม่ได้ผิดแค่ลูกค้าใหม่ไม่ยอมเข้ามาเฉย เออ ๆฟังดู โอ คุ้นๆ เค เนาะประโยคเนี้ย ลูกค้าใหม่ไม่มาแล้วจะจ่ายเงิน เออ ลูกค้าเก่ายังไงใช่ไหมก็อาจจะ ใช่ ต้องพึ่งพา stable coin อืม แล้วก็บังคับให้มันมีความโปร่งใสนี่ยูเพก 100% หรือเปล่ายูไม่เพก 100% ยูซื้อดอลลาร์ไปเลยเอาดอลลาร์ไปเลยนะเอาไปเพกเอาไปอีกนะช่วยถือดอลลาร์กันเยอะๆหน่อย1นะเวลาพิมพ์เงินมามันจะได้เต็มที่นะ จะมีคนช่วยระบายบาลานซ์ชีทจะได้ลดลงนะก็ไม่รู้ยังไงนะมันจริงๆยุโรปก็มองตาปิบๆเหมือนกันนะ ทำไมมันไม่มี stable coin ยุโรปเอา ใช่ ยู อัน โร นี้แป ไป ลก ใช้ มา บ้าก งนะ ยูโรไม่มี อืม stable coin ซึ่งจริง อื ๆ ม สองฝากเนี้ยมีการแอบงงกันอยู่นิดหน่อยว่าตกลง CBDC เนี่ยมองยังไง เพราะเฟดบอกว่าต้องมี4ข้อมันต้องแบบทันทีทันใดนะใช้ได้ทันทีทันใดแล้วก็ privacy private ด้วยแต่ว่าต้อง KYC อ่ะมันต้องแบบรู้ด้วยว่าใครใช้ แล้วก็ transferable อันนี้มันก็แง่อยู่แล้วแต่ยุโรปมองเรื่อง privacy ใหญ่ที่สุด บอกว่าไม่ได้สนใจเรื่อง KYC แต่สนใจเรื่อง privacy ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่อเมริกากับยุโรปมองไม่เหมือนกันละเพราะฉะนั้นทำ CBDC ออกมาเนี่ยโอ้โห ถูก จะทะเลาะกันรู้เรื่องไหมเนี่ยอีก ถูก 3 ปีอ่ะ ในขณะที่อเมริกาบอกไม่ได้มึงต้อง KYC ทุกอัน อืม ต้องเรียกว่าเปิดหมดนะต้อง อืม ทุก entity ต้องเปิดหน้าให้หมดนะเอาแค่เริ่มจุดเนี้ยก็คุยกันไม่ได้แล้วผมยังมองว่าอีกสักพักใหญ่ๆเลยกว่าเฟดธนาคารกลางเอาแค่2ฝั่งเนี่ยนะยุโรปกับอเมริกาคุยไม่รู้เรื่องเลยอย่าหวังแต่ประเทศเล็กๆอย่างเราเลยนะมันต้องมากคนมากความเอางี้ดีกว่ามากคนมากความพอเรามีคนหลายๆคนหลายๆประเทศไปรวมตัวกันเนี่ยเราต้องคุยสักกฎหนึ่งให้มันลงตัวให้มันเห็นด้วยทั้งหมดเป็นเอกฉันท์โดยที่มันไร้พรมแดนเนี่ยมันเป็นความท้าทายนะแล้วมันก็เป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาและณจุดนี้เนี่ยแล้วคริปโตมันจะไปยังไงผมก็เลยมองว่าเข้ามาควบคุมค่อนข้างลำบากอยู่พอสมควรพี่หนุ่ยมองว่าไงจะควบคุมในเร็ววันนี้ได้ไหมผมว่าถ้าจะควบคุมได้ในเร็ววันจะต้องทำเหมือนเฟดสิงคโปร์อันเนี้ยน่า แบบไห จะ นฮะ ก็คือว่าทำเฉพาะกับโฮเซลก่อน ทำกับโฮเซลก่อน เพราะว่ายังไงโฮเซลก็เป็นลูกรักอยู่กันมานานคุ้นเคยกับกฎกติกา แล้วก็ทำ DLC ได้ เพราะว่าก็ให้แบงค์เนี่ยแต่ละแบงค์เนี่ยเป็นคนกระจายโหนดให้ เพราะฉะนั้นมันก็จะสร้างเชนของตัวเองได้ แล้วก็อยู่ภายใต้การควบคุมของเฟดหรือแบงก์ชาติ ซึ่งเขาสามารถที่จะโปรแกรมได้ว่าไอ้เงินที่จะถูกมิ้นออกมาครั้งนี้เอามาใช้เพื่อประโยชน์อะไร แล้วให้ประชาชนเนี่ยใช้เฟียตธรรมดาในการซื้อ ซึ่งอย่างเงี้ยจะเริ่มต้นได้ เวลาที่ภาครัฐออกอะไรที่เป็นแอสเซทแล้วทำให้มันเป็นดิจิตอลซะแล้วก็ใช้วิธีนี้เห็นด้วย อาจจะทำด้วยวิธีนี้ได้ก่อนอาจจะทำมันต้องเริ่มอะไรที่มันมี entity ก่อนมันต้องมีโหนดอยู่ไอ้พวกสถาบันเนี่ยมัน KYC ไปเรียบร้อยแล้ว ง่ายมันก็จะสั่งการได้1 2 3 4เนาะแต่อะไรที่มันกระจัดกระจายมากเกินไปแล้วมันต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเกินไปช้านะครับช้ากว่ามันจะเห็นผลนะอะไรที่มันแบบวงเล็กๆเริ่มกันแค่นี้ก่อนเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าหรือเปล่านะแล้วค่อยขยับขยายไปว่ารีเทลจะไปต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะฮะแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่ายังมีอะไรเดาอีกเยอะเลยนะฮะไปอยากจะไปก็ไปโฮเซลก่อนแล้วกัน
ดีเทลอย่าเพิ่งมายุ่งเลยนะครับแต่ถ้า ดีเทล ทำก็ เดี๋ยวเรา ทำ ดูจีน ใช่ เป็นตัวอย่างก่อนแล้วกัน ถ้า จี ทำได้ ไป มันก็ แล้ว ทำได้แค่ในประเทศตัวเองไงพี่บิ๊กมันยังข้ามประเทศไม่ได้ ถูก เพราะว่ามัน ถูกพอ ก็จะ ข้าม มี ป ปั ระ ญ เท หา ศแล้ว คนละ ลำบาก เชนยก คุย เว้น กัน ว่า ไม่ลงตัว อืม ต่อให้จะมาต่อเชนกันไม่มีปัญหานะเทคโนโลยีมันทำได้ทุกอย่าง ถ้าเรา ใช่ คุยกันลงตัว แต่ว่าคุณกับผมก็ยังคิดไม่เหมือนกันไอ้คนหนึ่งบอกว่าถ้าเชนจีนจะไปต่อเชนยุโรปเนี่ยก็ไม่ได้นะเพราะยุโรปมองเรื่อง privacy เป็นหลักโอ้โหแต่ อืม จีนนี่รู้ทุกกระเบียดนิ้วไม่ได้เนี่ยจะมาต่อกันเนี่ยลำบากแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่ก็คงต้องน่าจะเป็น multipolar world จริงๆนะโลกต้องแบ่งออกเป็นหลายๆขั้วจริงๆนะตอนนี้ใครเงินมันนะอีกหน่อยผมยังมองภาพไม่ออกมีสกุลดิจิทัลหลายๆประเทศโอ้วุ่นวายนะตอนนี้ ก็เป็นจุดเปลี่ยนของการเงินโลกจริงๆหลายคนถามว่ารออะไรอยู่ตอนนี้ไม่ได้รออะไรนะจบไป ไม่ แล้ ร ว อแล้ นะ ว ข ค อ รั ง บ คุณ เรา เจอโร ส ม รุป ครั ให้ บ ฟังฮะ ใช่ฮะแล้วก็ไม่มีอะไรกับตัวคริปโต ราคามากนัก แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆสังเกตคืนนี้ 3 ทุ่มนะจะมีตัวเลขบ้านเนาะก็ อืม น่าจะออกมาแล้วก็ consumer confidence นะ index นะครับก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ออกคืนนี้ด้วยนะประมาณสัก 3 ทุ่มนะแต่คงไม่ได้ไลฟ์แล้วล่ะมันอีกตั้งชั่วโมงหนึ่งนะก็ อืม น่าจะปล่อยเพื่อนๆไปพักมากกว่านะครับแต่ว่ามีตัวเลขนี้ออกไว้แล้วกันเผื่อจะอยากดูกันนะส่วนตัวไม่คิดว่ามันจะมีอะไรกับกราฟมากมาย แต่ว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ใช้การตัดสินใจครั้งหน้าแน่นอนนะครับบวกกับ อืม ตัว PCE ปลายเดือนปลายสัปดาห์แล้วก็บวกกับ Inflation หรือ CPI ที่กำลังจะประกาศเดือนหน้าด้วยนะครับหลายๆอย่างประกอบกันดูซิว่าตัวเลขบ้านมันลงแล้วหรือยังนะครับความต้องการของบ้านที่หลายสำนักข่าวรายงานว่าลงแล้วบางคนก็บอกว่าก็ลงนิดหน่อยถ้าเทียบกับปีแล้ว ก็ อืม ต้องดูต่อไปว่ามันตัวเลขออกมาเนี่ยจริง ๆ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราเจอกัน จะไปเรารู้กันนะ ไม่ เรา ต้อ รู้ ง กั เจ น อ เรา กัน รู้กัน เรารู้กันตอนประมาณสัก 3 ทุ่มนะอืม ประมาณนั้น พี่หนุ่ยมีอะไรฝากเขาไหมฮะ ครับ ฝาก ก็ เพื่อน ฝากติดตามที่ช่องด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เข้าไปติดตามครับ ขออนุญาตฝากช่องตัวเองหน่อย แล้วก็ ถ้า อยู่ สน ข้า ใจ งล่างนะวิ่งอยู่ ครับ ถ้าสนใจพวก information ง่าย ๆ นะครับ เกี่ยวกับตัว CPI ตัว PCE นะครับ ก็มีให้เพื่อนๆดูหรือ FOMC เผื่อเพื่อนๆที่มาใหม่จะได้แบบไป wrap up สั้นๆก่อน เพื่อที่จะมาฟังจะได้นึกภาพตามทันครับ ประมาณนี้ ประมาณนั้นนะครับก็ผมไม่มีอะไรต้องฝากเพราะเจอกันไปอยู่แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวเราจะสรุปสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับว่าข่าวเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตัวเลขบ้านเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ Big Morning Talk นะครับโอเควันนี้ไลฟ์พิเศษมาเร็วๆนะครับไปเร็วๆแล้วกันนะไม่มีอะไรมากเขาสรุปให้ฟังแล้วเมื่อกี้ไม่มีอะไรแล้วก็มีพูดถึงการ regulation กฎเกณฑ์ต่างๆเฉยๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวดูแล้วยังอีกสักพักใหญ่ๆเราก็ยังไม่ค่อยลงตัวด้วยนะครับโฟกัสที่ stablecoin เป็นหลักตัว DeFi ยังคงอยู่ห่างไกลนะครับยังอยู่ไกลเกินไปที่จะเป็น regulate นะครับประมาณนี้แล้วกันขอบคุณนะครับที่ติดตามเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าถ้ามีไลฟ์พิเศษนะครับพอวันนี้ลาไปแล้วล่ะครับพี่สนมาไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ